mailam zaw. Topa nang khutsun a vekpi-in hong hi. Leimi mawhna hang gimthuakin singkhuam tungna na nunna pia in kei nong tan zaw. Lungkham haksatna lungdamna tawh nong hei zak, ka nunna sun ni bang nong tan hi. Phatphat in ka hu tawp dongin nong itna thute sutsut in, it bang lo kei lel nong it a, na sisan tawh nong tan, nong gupna thute genkhia in, Jesu ka nei man nuam lua in. Kul ngei lo nong hehpihna a lian pen itna tawh kei nong it hi. La in sa ning Topa nong itna, nau bang nong kem a, nong nusia ngei kei. A beisa ka hun le mailam zaw. Topa nang khutsun a vekpi-in hong hi. Leimi mawhna hang gimthuakin singkhuam tungah na nunna pia in kei nong tan zaw. Lungkham haksatna lungdamna tawh nong hei zak, ka nunna sun ni bang nong tan hi. Phatphat in ka hu tawp dongin nong itna thute sutsut in, it bang lo kei lel nong it a, na sisan tawh nong tan, nong gupna thute genkhia in, Jesu ka nei man nuam lua in. Kul ngei lo nong hehpihna a lian pen itna tawh kei nong it hi. Phatphat in ka hu tawp dongin nong itna thute sutsut in, it bang lo kei lel nong it a, na sisan tawh nong tan, nong gupna thute genkhia ning, Jesu ka nei man nuam lua in. Kul ngei lo nong hehpihna a lian pen itna tawh kei nong it hi. Kul ngei lo nong hehpihna a lian pen itna tawh kei nong it hi. I phat Topa in a ngah tawh ta hen. Topa ding a kihelkhia mimal kim ahi zongin ah phatna la hong saksak a tate Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah khangno lam panin ah thuzaksakna nei pang ni in ah, a masa pen in ah hong tung ding May kha ni 1 ni, a ni 3 ni tawh kituak in ah Tua ni pen i thei a? Buai mahmah i mate. Tua ni pen pawlpi in ah i bawl zel hi, pawlpi sport day kibawl ding a, biakinn ah zingsang nai 8 le lang lap in ah hong pai un cih hih mun pan ah kizasak hi hang. Tua bek tham lo in ah naupang ahi zong in ah, nupi ahi zong, ulian ahi zong in ah, fuse kimawlna om ding ahih manin ah, boot ding khawng ahi zong in ah hong kiging ciat un cih hih mun panin zong a kizasak hi hang. Tua bek tham lo in ah, khau kikaihna ahi zong in ah, chinlong kimawlna ahi zong in ah, kimawlna om ding a, tuate pen zong khap tawh kipahtawi ding ahih manin ah, kimawl ziahziah ding hi hang, nuamtakin ah, suakta takin ah, sport day zang khawm ni cih hih mun panin ah kizawn hi hang. Tua bek tham lo in ah hong tung ding Sani ni ciangin ah, May kha ni 4 ni Sani ni ciangin ah, khangnote in ah zanak thunget i neih zel pen, tua pen zong kinei ta ding, kinei ding ahih manin ah, nong kihel ciat nang un ah hih mun pan mah in ah hong zawn hi ung. Nasepna panin ah hong paisuak te na om uh leh zong hih mun panin ah nek le dawn zong kigel ahih manin ah, lunghimawh nading om lo hi cih hih mun panin ah kizawn hi hang. Topa sungah Pasian maipha zong khawm in ah, ei mahmah zong i kihel ciangin ah kisuakta mahmah ahih manin ah, mimal kim nong kihel ngiat nang uh cih khangno lam pan ah kizawn hi hang. Tu-in ah i siapa in ah pawlpi member thak sanna ahi zong in ah siapa sam in ah, tua khit ciangin ah siapa in ah, siapa hun zang ding siapa zong sapna hong neihsak suak leh cih, siapa a sam in hi, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Nuam hang ei leh. Ni thum ni sport day ni in ah sum tampi hong pua un, an tampipi ne un. Inn lam a gilkialte a gilvah nadingin ah nang an tampipi na nek kul hi. Dan in ah makaite in ah an lim penpen mate, saputi zong om ding, vaimim cim zong om ding, buhsih zong om ding, aksa zong om ding ahih manin ah nang gilvah taka ne dingin ah an zuakte kiang sum pia ding, lipu khawng, tui khawng tampipi dawn dingin ah tua tawh inn lam a innkuan khat innkuan nih a gil un a vah ding hi. Tua ahih manin ah sum tampipi hong pua un ci-in ah Jesu min tawh kizasak hang. Amen. I lawp hia guai? In ah siapa in ah hun hong pia thei in ah tutung in ah en ei pawlpi in ngah lo ding kilamet kigiugiau kawmkal ah mate, tuzan in ah eite tawh biakpiakna hong lui khawm theih manin ah nakpi takin angtang hang. Amah pen in i vekpi a tel hang a thei hang a maw taw. Hi in ah Pasian in a piak Sia CK Kha in ah Topa'n la hong piak tak ciangin ah, naupai bangin ah hong paisak in ah mate, tua hong suahkhiat tak ciangin ah, laphuakte in ah amau a late uh pen ta bangmah in a ngaihsut uh hi in ah, tuni in ah amau sung pan a Topa a piakte i biakinn ah zong, i pulpit ah zong, i thunget khopnate ah, i antan thungetnate, kha thak Topa maipha zonna, zan ah thungetnate ah i sak tak ciangin ah Kha Siangtho in hong ompih in. Halleluiah. Gen sermon tampi tak mah bangin ah tua late in ah eite hong sukha in Topa tawh hong kinaisak in ah, hih bangin ah i minamte sungah Topa hong zatsak siate in ah hun hong piak man nakpi tak angtang hi hang. Amen. Topa Pasian in ah la tampi tak hong piaksak lai in ah, eite in ah Topa tawh naitakin ah kizom in ah, Topa sungah nuam i sak semsem nading. Siapa tuni ka et leh a khui sung sang melhoih sa zaw ka hi ve. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Siapa bangin a melhoih nop leh Topa min phatphat ding. Amen. Biakinn thak zong den in ah makai teng in ah thu kingen ziahziah in ah Jesu min tawh mattan a kitenin kikhensat taktak ta hi. Halleluiah. Khutbeng kipsak ziahziah ni. Amen, amen. Topa ading pi Pasian pen a hoih pen tawh kilawm pa hi. Halleluiah. Khangnote mah hong kikhual in ah khangnote nopsak penpen nading mun shopping mall sungah worship dekta ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tua hi tak ciangin ah i Topa pen liansak ding, Topa phatphat ding, siapa mah bangin i hoih nop leh siang semsem ding, phat semsem, man nei semsem. Amen. Tua dingin ah zong hun khat tak ciangin ah biakinn a ding hong kici khia leh pia khia ziahziah pah ding. Amen. Tua zong kizasak khol ang e leh. Khai leh Cin Khan Tuang hehpih takin a pulpit tungah kahsak inla, Cingpi Kot khua pan Pa Cin Khan Tuang, a zi Cin San Lun, Nu Lun, tua khit tak ciangin a tapa Khup Za Kim, tanu Florence Niang Hau Nuam, Nu Phal Dal Sian Suang, ahih kei leh Dal Sian Suang hi khan ci maw. Tua khit tak ciangin a Langzang panin a Nisi Mung Suan Hau, I mission siapa, i mission i kizoppih tawng ci-a siapa i tapa hi ei. Mung Suan Hau. Nakpi tak lungdam hang. Hong pai phei lai vo, hong pai phei lai vo. Cin Kam Tuang maw. Ok. Nakpi tak lungdam hang ei. Mimal khat, nih, thum, li, nga, guk maw. Ina, a lai-ah hong kiual vawlem maw, a lai-ah hehpih takin ah. Bang hiam a, bang, tu lockdown zawh pen pulpit tung kahsak ngiat hang a, mate thungetna i neihsak zel pen lamgal khawngah na mangthang ahi zongin ah, i gam haksa lua mahmah ahih manin ah, Malaysia hong tunna uh i lungdampihna la hi. Amau zong teci a pan man lo hangin ah, mate pulpit tungah sik ngiat uh pen teci a panna uh hi pah hi maw. Hi in ah, thungetsakna nei ni in ah, upate siate hehpih takin hong kahto un la maw taw. Na min, sorry, sorry. Na min mai ta. Gen le. Gen ngam lo deuh. Hau no. Suangpi. Suangpi maw. Hau Nuam maw? Wow, na koih sam e. Pa Cin Kam Tuang. Pa Tuang maw? Nu Cin San Lun. Nu Lun. Kim Kim. Kim Kim, na aw ngaih bang si e. Nisi Mung Suan Hau. Hau No. Hau No. Tuak dektak ing ei, Haupi ci kha Hau No hi ei. Ina, hehpih takin ah, sia siamahte, upate om thei teng hehpih takin kahto un la maw taw. Siapa zong hehpih takin thupha hong piakpih hen aw maw taw. Cial hi ni ei. Hong khuk ding un la maw taw, ko thupha piakna hong nei nung maw. I gam hamsa lua mahmah in ah Malaysia hong tungte pen thupha pia ding hi hang. Malaysia mangthang het lo a, Topa kepbitna ngah nading un ah. Gup ngah nai lote in gup ngah in, piangthak nai lote piangthak in, Topa adingin hih le hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna a ngahna mun uh, a suahtakna mun uh ahih sak nadingin i khutte zal phei ni ei guai, tuzan i vekpi in a thu ngen khawm ni maw, thupha pia khawm ni ei leh. Pa Pasian lungdam ung ei, tuzan a nong puak na tate hangin nuam ung. ZCA pawlpi tawh khut kilen dingin a khensat in ah, Topa na tate in ah tuzan in ah, aw Kawlgam hamsa mahmah in haksatna, lungkhamna, thauvi thautangte a kipan in ah, thong tun theihna, lockup tun theihna, aw kem tun theihna tampite lakah Pa Pasian na tate nong kepbitsak a, lamkal ah haksatna tampi takte hong nawksuak in Malaysia leitang nong siksak manin na tawh lungdamna hong ko ung. Bek tham loin tuni in ah na pulpit siangtho dongah nong kha a, kote tawh nangma thu sungah nuamsa khawm in, kilam khawm in ah Topa, piangthak nai lote, gup ngah nai lote, gup ngah kitelin, pawlpi min sa zian bek hi lo, vantung Tono laibupi sung dongah minte kigelh in ah, nangma adingin ah Topa Pasian mi citak, mi muanhuai, aw Topa nangma adingin ah a manpha na tate suah nadingin hih biakinn cihtheihna le nopsakna ngahna mun hong sak ta in. Hih Malaysia leitang tungah Topa kuama nuntakna sihna tawh kituak lo dingin, hankhuk tawh kituak lo dingin ah hong kepbitsak ta in. Pa Pasian, a masuan a maban vuah sepna, bawlna, sungtumna, pusuahna munah thupha hong piaksak in ah, aw zu-en vaite zongin ah Topa lunggulhnate uh kicingin, a nu a pa sanggam u le naute uh enkik zo in ah, Pa Pasian, a sia siamahte uh le a nu le pate thupha piakna, thungetsakna, a lawhcingsak, a tangtungsak na tate a suah nadingin thupha hong piaksak ta in. Hih biakinn ah cihtheihna le nopsakna thupha a ngahna mun hi hen la, a kha uh suakta in, a lungsim uh suakta, a taksa pumpi uh kote mah bangin suakta in, nangma phatna biakpiakna sung nuam a sa ngiat na tate hong hisak ta in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam takin ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Sia siamahte, upate tawh nakpi tak lungdam hang ei leh. Nong kikhop masak pen ni uh maw taw, inn tungah siate tawh hun la khawm in ah maw taw. Nipi ni ka cihna hi maw taw, Nipi ni nong kikhop masak penpen hun in ah siate tawh inn tungah hun la khawm ni. In ah, nakpi tak lungdam hang maw, nakpi tak lungdam hang ei. Teacher Nel nu zong tuni mukha in ah, zon thapak a pai in cin mate, a lawmta teng tawh nakpi tak lungdam, inn tungah sangnaupangte lai hong hilhsak in ah, hong kuan zel mate, la zong siam mahmah, a naupangte zong it in ah, hong kuan zel hi a siapa, siapa tawh amau kinaina mate, hi na nei hi khan cin ah, nakpi tak lungdam. Tuzan in ah biakpiakna lui ding pai khawm a tate Topan hong guaksuaksak kei ta hen. Siapa tungtawn hopih ding, Kha Siangtho in ah eite a thak in ah i nuntakna hong limcisak ding, i manphatna hong telsak ding ahih manin ah tuzan ah siapa zang ding, Kha Siangtho ahi zongin ah siapa muak khawm in khut beng ziahziah a tawp dong siapa na hun hong la ding hi. Amen. Khut beng ziahziah ni le. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i lungdam leh Topa tawh ka lungdam lua ci ding thum vei, khat, nih, thum. Ka lungdam lua. Khat vei lai. Amen. Lungdamna hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in ah hih tengah kong din theih manin ah masa penpen in ah i biak Pasian tawh lungdam ko masa nuam ing. Topa in hih lai munah a ding dingin hong puak kei leh hih lai munah hong tung thei lo ding hi. Tua tak ciangin ah hih lai munah Siapa Sia Liante zongin ah a kawm a kim tek mate Pasian nasemte a kawm a kim tek in ah hong nek ngaih in hih lai munah Pasian kammal pulak ding ci mah a hong phawk tantan ahih manin ah ka lungdam hi. Kei zong hih lai mun kong pai ding pen schedule kisuaihsik tek ka hih takteh ni li khawng pen ka off day om bek hi. A tua sunsun teng kong tun khit tak ciangin ah kisam ngekngek, tua teng awng lai lo maw sia ci kei maw. Ei zong la Pasian i kammal pulak ding hong pai hih takteh nial tantan ngam sam lo in ah ka gim ka tawl zongin ah a vekpi in dimin ni khatin khat vei, ni khatin nih vei, ni khatin thum vei om to ngekngek in hih lai munah Malaysia kal thum sung khawng om hi mah ta se leng mun 26 val pai hi. Halleluiah. Thangguan cidamna hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Khai le. Topa kammal pen pulaklak lel kai khat vei tak ciang pulpit tung ka kah toh mah khat ka ci khong gik ke. Zong gim kisa ngeungau dekdek. Ai hong tawh Pasian kammal gen leng pen ka tha dim zel ai. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Topa in thangguan zel a, tunin zong Topa ompihna lamdang mu ding hang a, nong pai uh na zon Pasian mu ding cin a kilamdang san Topa hong ciahsak ding hi. Tomno cik khat kimeisatna hong nei pak ning in ah, kei ka minpi pen Zam Muan Piang hi in ah, Philip Piang cin hong kithei zaw maw. Philip Piang ka ngahna pen a dang hi lo, USA ka tun takteh Mangkangpi khat in ah hong it mahmah in ah ka vai khempeuh tavuan hong la in, amah in i minte lawhaksa bualbual ahih ciangin Philip ci a mai hong koihsak maw. Tua pan a Philip Piang cin a pai in ah ka ngaihsutsut takteh tu dong ka kepsuakna pen hoih sa lel khaih cia kem ziau e. Tua hang a tu dong a na zang suak hi ngei. In tua tak ciangin ah Siapa in bel muh a video sung sang hoih zaw ci ve in ah, tua na nong ci tam pian ta nei ve ua. Tua na ci video kisaih nawn lo ding. Video sung hoih lo ci dah ciam aw. Ci mawk na hi. Kei hoih nong cih uh, kei pen meih, a meihtu hi in ah, a copy hi in, original pen ka, na nung vua Siapa nunga om pen ahi ve. Ka nu hi e mah maw, khut pen a tawh na piaksak vaw. Ka nu le ka pa a sun ka hi ve. Amen. Pasian in hong bawl hoih ahih man zong hi e. Ka pianthak mang mu lo cin hoih hong sak kei ni teh. Tuni in ah Topa in ah worship sung zong tampi tak hong hopih in ah Topa nasepna zong nuam ka sa mahmah a maw. In ah Topa in ka sungah hong suahsak pawlkhat mah zong gen in, hih lai munah Malaysia kam sungin ah ka pulak zel Pasian kammalte mah zong, hih lai munah omten za kha nai lo ding in tawmkhat zong hawmsawn kawm in ah Topa in ka lungsim ah tuni in hong koihsak a kammalte hong gen ding hi. Amen. Kilamdang ngiat ding hi uh teh. Kong et tak ciang kilamdang mel uh ci. Na mel ngiat uh pen, na ciah lam uh pen kilamdang ngiat ding hi ve. Halleluiah. Mel hoih lote zong mel hoih sa ciah ding. Hoih mel keng, hoih kisa mel keng na ciah, hoih sa hong ciahsak ding Topa in. Halleluiah. Amen. Tua tak ciangin ah, i meisatna tawh hong nei tua suak vet ning in ah, Cikha hi ka khua uh maw. Cikha a piang, Cikha khangkhia in ah, tua pan in ah India pai, India kum 2 le cih khawng om in, tua pan India pan USA na tung maw. 2010 September kha tung in ah, ken 2011 ka kisaksak leh 10 na hi. Ka pa in hong gen kei ciang thei. Bang hang hiam cih leh tua lai sia lua ka hih ciang a, zupeng nawngsa khua pai kha ka hi tam. Thei nawn keng, ka tun kum na leng. Ka pa in hong gen kei leh. In ah, 2010 September kha na hi in ah, amau thei zaw dih teh maw, amau cih ci mai ni in ah. In ah, Topa in thupha hong pia in ah, Charlotte, North Carolina om in ah, tua pan in ah om toto in, Topa ka nuntakna hong khel in ah, tua ciangin ah Pasian na sep ding lunggulh ka hih man in ah, ka sangkah nusia in Lai Siangtho sangkah in pai in, 2016 in ah, Lai Siangtho sangkah in ah Tulsa pai phei. Lai Siangtho sangkah ka man tak ciangin ah ciah, 19 ciang pai phei kik, zi 2020 ciang nei. Pasian nasep tawh kizom tawh. Tuni dong Pasian nasem in ah Hosanna pawlpi ah worship pastor hun bit a ka sep a san tak hi cih zong hong gen nuam ing. In ah nung deuh in zong ka siapa uh Sia Dawng Kim maw, amah zong hih lai mun ah tawm veng pai in ah amah kal khat sung khawng om kiau man maw. In Topan zi hong pia thei uh te maw taw ka zi. No hoih na sa kei zong kia diang hoih hi. Topan tanu mel hoih zong pia. Amen. In thu khong bang na ngetsak thei kei ta nung deuh a, a video kha kona ka muh leh ka neh no kei kei bang. In ah ka tanu zong phawk, ka zi zong phawk mahmah. A yang Pasian i kammal pulak ding hong pai ka hih ciang a hong ciahsan lo hi kei leng sawtpi bang ciahsan ding ding kai ve. No teng kong khual man, no teng Pasian hong it ahih manin ah a khawl lai kai ve. Amen. Inn panin ah kong paikhiat pen kha nih a cing ding hi ta maw. US panin ah kong zinkhiat kha nih a cing hi ta. Australia ah Sia Kham Khual tawh kithuah in ah youth conference khat nei maw, Australia gambup ei mi khempeuh in. Tua ding a music band khat in hong sam ahih manin tua a nap ahi in. Ka pai ding ka ngaihsut bel, ka ngaihsutna bel kal nih ta khawng, kal khat sung khawng tam lel ding ciah pahpah ding, hih teng zong tua dan mah ding ka cih pian hi. Ahi zongin ah hih lam a om tei ta leh, hua lai a om tei ta leh, pawlpi mite, siate, Pasian nasemten hong lunggulh ahih manin ah a na dawp ngeingai takte, siate tungah kiluai ziau mai in, no kiangah hong gen khempeuh tungah khawl ni ngei ci ziau mai. Ka et takte kha khat tuak bang hong dim in, tua nangawn zong mun pawlkhat, khuak pawlkhat, Brisbane cih khawngte phaman nawn lo. Hih kong paipih hun ta, Champion Conference a ding a hih lai mun ah zong kigen ahih manin, tua teng tawh ka hun dim to kei in ah, ut in ut ta kei leng kha nih bang a dim pian suak hi. Tua tak ciangin ah zong zing ciang hun khat om lai hi kei leh zing ciang a ciah ding hi in ah, zing ciang khat om lai ni ta, tua ciang a thai ciang ciah ding hi ta. Tuesday ni maw, zingsang tung nai 4 pawl khawng inn pan ka paikhiat mai kul dei ve, ka va leng pen nai 7 le 15 khawng leng seisai ciang a. Hi in ah 31 ni, 30 ni ai dia, 31 ni zaw ia. Tuesday ni maw. Tua ni leng ding, tua ni hua lam ah tua hun a mah nitak nai 4 le lang khawng tung ding hi. Cih lawm mahmah ta, ka lungsim bang bel hua lam ah om dekdek kei maw. A tamzaw na pai kei, ka mitkha bang mumu kei. Ahi zongin ah tuni takin ah ei teng Topa in ah thupha hong pia in ah hunpha ngahsak lai manin i biak Pasian tungah lungdam ing. Hong na telsiam vo, hih kam sung pen ka gawl thakthak e. Zatui zong lei in ah tua tawm a nene kawmkawm hi in maw. Nai 8:41 ci leng. Hi phot ahi ve. Saupi gen ding maw, gen lo ding. Nai 8:41. A yang na ihmut suah dong hong gen sam kei ning e. Maw. Guai, tua ciangin ah zong hih lai mun pen Sia Gen nidang ah amah omna pawlpi ahi na. Hi maw kai ve, tua hi ciang zong Pasian sadau na om ngiat hi ci kai ve teng. Amen. Sia Gen pen Tulsa ah 16 kum ka pai phei lai, Sia Do Sang ka kah ding ta ciang Parish biakinn ah ka uigial ke mulian. Khuaveng la kikhuaveng kai ciang ua kemai ngap pah. Nang zong kah ding maw, kei zong kah ding ci ka nih ua lai, Sia Do Sang ka kahna kibang ahi ve. Hi in ah lawmta bang a kithuah in ah. Amah pen gospel pai sim a zong hong zawn in ah hong tonpih zel in. Amah pen kei a dingin ah ka khapa khat hong hi. In kha thu lamah kha baptaina khong ka ngah theihna, kamtompa khong ka ngah theihna zong amah tungtawn Pasian amah zangin ah ka tungah na hong sem hi. Amen. Na tua ahih manin ah siapa tawh zong ka lungdam a, amah i sep Pasian nasepna mun tunin ka sikhak man zong angtang mahmah ing. Halleluiah. Amen. Tua hi in ah tunin ah Pasian kammal lamah pai ni. Tua zah teng pen ka lungsim ah a masa dingin ah introduction teng ci ni na maw taw. Khai leh tunin ah Pasian ka lungsim ah bang guang hiam cih leh, Mate a lian 6, a neu 33na ka gengen, ka paipaina ka gen hi in, hih thu pen tu tungin ah ka zinna khempeuh zong gen dingin zong Topan hong kizosak in. Ka nuntakna hong khel zong hih thu mah na hi hi. Pasian gam thu in ka nuntakna hong khel hi. Kingdom of God i cih in ka nuntakna hong khel hi. Hih Lai Siangtho mun i sim tak ciangin ah i neu tungah pan i thei hi. Mate lian 6 a neu 33na. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le zuih theih nading uh thupi. Tua hileh hong pia thuah veve ding hi. Halleluiah. Khai leh nisimin i kisap om den hi mihing pen. Kisap kihau den hi. I kisap hau ih manin vaihau kici hiam? Kisap i hau takteh vai kitam. Vaihau leng bang kici? Ki-busy ahih manin i lungsim ngiat zong gim ahi ve. Lungkiatna i cih khong bang pangpang hi teh vai tampi khong nei inah. Tua ciangah lah ngimna lah om ziazua koihkoih. Sepzawh mel lam lo. Tupna lah tam kei nia nua, ai keng tunna mel lam lo. Aina, kisap hau nia nua kei. Ai anga lah neih tak om, i neih taktak om lo i suk sungah. Ahi zongin tuni-in ah kong gen nop pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah tha la ding hi hang. Piancil a lian 1 a neu 1-na ah bang kici a leh, Amen. I naupangte in ei sang ngah zaw e. A kipat ciangin Pasian vantung le leitung piangsak hi ci. A kipat cilin vantung le leitung a piangsak pa pen a kipat cil a man na om khin ta hi. A piansaknate pen amah a pualamah om hi. Hih a bawl ding pa pen a pualamah a om kul hi. Hih a bawl ding pa, hih pian khit tak ciang a bawl ding pa piang pan cih bang om thei lo hi. Bawl ding Pasian ahih leh tawntung pa ahih manin a bawlna khat peuhpeuh amah in amah na om khin ta in, na khempeuh amah in amah om khin ta hi. Late sungah 14-na, 14 maw khat sungah zong, na lungsim sungah Pasian om kei na cih leh nang pen mihai hi teh ci. Bangzah tan na pil a, na siam a, na hau a, na thei zongin Pasian om kei na cih leh na theih loh kal nang pen mihai suak hi teh. Bang hang hiam cih leh hong bawl khat om kei, kipiang lo ding cih pen ticia hi. Tuni hih lai munah kei hong om hi. Kei kong paina pen bangmah om kei, kei ai ci mawk piang hi, hong ci pong mawk leng, nu le pa nei kei hong ci leng mihai hong ci ding hi uh teh. Tunin Pasian om kei ci-in ah a lungsim ah ngaihsut lian nak leh mihai ci lel hi Lai Siangtho in. Pasian in hai hi ci ahih manin ah en zong hai hi i cih kul hi. I zuat nading gamte, Australia khawng hi zong, mun tuamtuamte ah a tamzaw in Pasian om lo cihna gam hi. Sang sangpi na kah sawm a leh na sang pen en in Pasian om lo a ci tamzaw hi sangte. Tua ahih manin Pasian a phatphat a nuamsa khat zong college kum 4 hoihtak hong kah hen lai leh hong tun tak ciangin biakinn kikhop ding ut khol nawn lo hi. Bang hang? A pilna sinin tawm khat haisak hi. I pil luat ah i hai ding ut lo kai ve. Tua hang zong sang a zom mengmeng nai lo kai kei bang. Kah ding maw kah lo ding thang kipiapia ngaih sunsun lai hai nuam lo. I maw kai ve. Bangmah thei khol lo in Pasian i muang teuteu, i up teuteu, i let teuteu pen kipil zaw hi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Ei pawl pen sin tamte i khuak sah semsem, i khuak tawh kipai mawk in, khuak tawh i pai man kuamah ma kitung zo lo hi. Ka kha tha bek tawh pai ding ci mawk ai ve. Halleluiah. Ka kha tha bek tawh ma tun ding ci man, ma tun nading i ut tak leh khuak tawh kipai thei lo hi. Kha tha tawh i pai kul hi. Kha tha cih pen ama lamlah dandan a pai ding cihna hi lai hi. Halleluiah. Amen. Ka nuntakna tomno cikha sungin van le lei ban hong khel Pasian tuni-in ah hong musak nuam hing. Zomite in a nungta Pasian ci pangpang ahi hang. A nuntak lam nang na mu ngei hiam? Tua pen i kisit ding thupi hi. Na muh ngei kei leh mi cih teng tawh a nungta Pasian ci a awngawng pong lel na hih leh na haksat tak ciangin ama kiang tung lo ding hi teh. A hiang Pasian a nungta takpi a thei khaten haksatna tuakin lungdamna tuak lo ama kiang lo ngal mun dang tai se lo hi. Halleluiah. Tuni hih lai mun na lau manin Pasian a pia na hiam? Nopsakna na tun ciang na hi ci veve zo lai diam? Kingaihsun khol. Gamdang na tun man nuamsa ding hi lo hi teh. Hih lai munah Pasian ompihna sung bek nuam hi. Koikoi a om zong Pasian om sung ompihna bek nuam hi. Pasian lo tawh mun khempeuh mun nuam pen na cih zong mun haksa pen hong suak ding hi. Lungkhamna tam mahmah hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Pasian tawh om leng maw? En ve vua, Daniel lawmte bang meikuang sung na leng nuamsa uh hi. Halleluiah. Kangtum se lo hi. Topa tawh om leng haksa pen i cihna mun zong amah tawh i kinaina mun pen hi lel hi. Topa sungah i om ding thupi penpen hi, ute naute. Topa lo ngal neih dang nei keng ci thei in tuni in. Halleluiah. Amen. Ka nuntakna sungah Pasian pen om takpi, nungta takpi ci pen thei nuam ngiat kei pen. Ka pianthak cilin zong Topa aw, nang tuna nang nasem dina nuamsa zong kizo in ka lungsim ngiat zong lawp khin na ih man nong sapna zong teltel ta ing. Tua leh nong zat ding veve leh ka khangno lai man hong zangin a ci pawl ka hi ve. Bang hang hong zang thei maw ka ih ciang a man. Ka siam man hong zangin hi lo hi. Ka khangno lai, ka hat lai man hong zangin. I tek i guai khit ciang bang i kizat sawm panpan pong maw khang bang sem zo nawn. Tua ka pang tu tungah kong khualzin zah bang bel kum 40 tungsiah 50 kim khat pai le bel puk khen ding ahi ve. Puk ding ahi ve. I than zo lo ding ka cih nopna hi ci le sa tawh. Topa aw, nong zat ding veve ka khangno lai. Bang hangin hih dan ngaihsun ngam kei hiam cih leh, tuni in eite biak Pasian pen a nungta Pasian ahi ve. A pil lo khat zong zan kal khat hun pil tawmsak thei hi. A siam lo khat zong siam tawmsak thei lel hi a man. Tunin thei taktak leng amah lo ngal thupi sak ding leitung khat beek om lo hi. Thei taktak leng amah lo ngal zon masak ding leitung khat beek om lo hi. I theih loh manin na dang khempeuh zong hi hang, mu lo pah hi hang tua i zon manin. Thu dang khempeuh sang hi zong zon a cih pen zong lo ih manin, a dang khempeuh i zon manin a dang khempeuh tuni dong mu lo hi hang. Zon diam kisawl lo khat na zon man hi lel hi. Pasian pen Late 34na sungah 8na, Topa hoihna sin unla bangci, hoih hi ci-in thei un. Amah bel mi, mi lungdam hi. Na belh leh hong lungdamsak ding Pasian hi. Na belh nop kei lungkham ding ticia hi lel hi. Tuna lettui a sinto i ve. A tua nangawn zong tua mah haksa leng amah i belh ding sang, i sanggam u le nau mah, i tanau naihuai mah, hong huh zo ding i sakte mah. Tunin na mit le na ngaihsutna tawh na gamtattat laisiah lungkhamna tawh kipelh ngei lo ding cina. Topan sem thei hi ci upna tawh na kalsuan laisiah Topa nasepna lamdang mu ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Topa nungta cih nang thei nuam lo maw? Mite huhna khatvei hong pia leh tua tawh bai hi. Topa huhna khatvei hong pia leh a tawntun kimang thei hi. Halleluiah. Topan huh le maw ute naute, i khantawna ding kicing hi. Amah pen hong huhna tel lehang i upna hong khangsak semsem hi. Mi nong huh le bangci na upna, Pasian na upna kiam hi. Halleluiah. I Topa hong huh ding thupi zaw hi. Worship tum, musician te khong, media te khong, biakinn sungah kipia ngiatte khong, khatvei nihvei na kipiakna hangin sum le pai tawh maipha hong kipia pahpah zaw kei man cia. Ahi zong na semsem in pek khat pek nih hong kipiaksak, na khantawna ding thupha hong kipia pen thupi zaw lai hi. Halleluiah. Australia bang khangno pawlkhat in hong dong ahi ve. Ko Pasian a ding hi a khangnote kipia. Sem nin kei mite sang hun tam bei zaw hi lai munah. La taih kul hi, tua ci tua ci bang hiam ka hamphatna uh. Ko a din bang thupi hiam hong ci hi. Kei nuntakna ngiat zong tua ka kidot ngei thu khat hi a. Topan bang gen hiam cih leh, na sepkhak pen nang a dingin thaman lian pen hi ci mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian in pen, en pen khat vei viakte mihing tung panin lamen den hi hang. Pek khat pek nih hong kipia bek le hoih dia. Kam khat kam nih bek siate in hong tua ci le hoih dia. Hong kitua ci le beibaih zaw in, tua sangin bangmah hong kipia se lo in, ci taktakin sem leng i khangtawn dong kimang ahi ve. Halleluiah. Bang hang? Pasian in thupha tua hong pia mengmeng lo hi. Bang hiam cih leh amah hong piak nop pen na khang, na khang, na tu na ta, na suan na khak dongah thupha tawh hong pia nuam zaw ahih manin, tunin ci taktakin sem in, Topa na sep theih bang. Nidang tak ciang hawmthawh lai ding hi teh, tawmkhat na sep khak. Nidang tak ciang kisik ding tam mahmah hi. Ni khat ni ciang i vekpi in kisik ding hiam, bang kisik ding hiam cih leh Pasian tawh hun tampi i lak loh kisik ding hiam. Pasian ka hun tampi ka piak khak lo aw ei. Ka piak zawh lai-in sum le pai tawh tampi tak Pasian in ka piak loh kici ding hi. Lupna tung khawng i ngak takteh i hun tampi a cian lo hun hong tung ding hi. Tua hun tak ciang ka hat lai-in Pasian a ding bang hang tampi pia lo ka hiam ci-in kisik hamtang ding hi teh, tunin na piak kei leh. Ute naute, i nuntakna tua dan bang to den lo ding hi. Na it zawh lai, na kipiakkhiat zawh lai, na sep zawh lai Topa ding sem in. Sem in. Kipia in. Piakkhiat nopna lungtang nei in. Elevation te bang pen tua ka pate omna, ka tun masakna, Tulsa lo, Charlotte, North Carolina sunga mai Elevation Worship te. Kikhawm sunsun leng ka muh ka lungsim hong lawng pen bang hiam cih leh a pualamah nasemte. Parking sungah nasemte pen million na, billion na, mihau mipil vive. Teek khiuhkhiuh ta, a hiang ua bang hiam lambawlte silhte silh lilin. Amau na semin, hih lamah mawtaw pak thei lai, hih lamah tua ci tua ci a semin, nin tawmin om lel uh hi amau. Pasian a ding ka khantawn ka sep theih bangbang ci a zong, a zongte uh ahi ve amau. Hau semsem, niamkhiat semsem. Hau semsem, Pasian hong sep nop bangbang sem semsem. Halleluiah. Ei pawl tawm khat nei leng tua khawng hong kimu kha lo thei mai hi. Tuni i lungsim ngiat i mansak masiah. Halleluiah. Topan hong piak nop thupha hong pia thei lo hi. Amen. Topan hong telsiamsak ta hen. Pasian pen dena Lai Siangtho i simna mah bangin Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei un. Amah a beel mi hi. Topa hoihna sin in, na sin khit tak ciang hoih hi cih lam, a hoih lam na thei ding hi. Hi mawk ahi ve. A sin lopi a hoih hi a cici pawlkhat om hiam? Pasian hoihna mu taktak lopi in a cici pong om hiam? Tuate biakinn a tun ding uh hamsa sa uh hi. Ahi hang Pasian tawh a kizop, Pasian khephung a zot sim, Pasian a biak sim, Pasian hoih hi cih pen a mu khate, amah ngiat in a ciam khate hi leh biakinn hong pai ding ka lawp den uh hi. Halleluiah. Amen. Amen. En khat veivei tak ciang mi i ciap, mi dawn teng, mi nek teng pen a gal panin, lim mai ve, lim mah, Topa hoih mai, hoih mai. Nang na ciamna hiam, tunin na ciap kul hi. Halleluiah. Hih tui pen ka dawn ngiat takteh a lim le lim loh thei bek hi. Pasian zong nang ngiat in na sin masiah, na nu na pa sin tawh nang sin kibang lo hi. Na sanggam u le nau sin tawh nang sin kibang lo hi. Na siate Pasian min phat nang phat hi nai lo hi. Na siate Pasian biak nang biak hi thei lo hi. Nang ngiat in na muh tak ciangin lim mah ei mah taw cih tak ciang ei ngiat in kizong zo bek hi. Tunin mite i thapiak dingin na om om lai leh nang pen bang naungek hi lel hi. Eite sung khawngah nawi piakpiak ding i om lai hia? Sam bang kang kei ta, ha bang tok kei ta, nawi mah a cici om hia? Saguh a kheuh thei dinmun dingte vive hiam? Na pianthak zawh kum 4 kum 5 pai pek mah leh saguh a kheuh thei dingte, a nuak nawn lo dingte hiam? Na deih na kitangsap Pasian hong gensak khempeuh nang hong sukkhak leh nang a ding hi pahpah hi. Kei a ding hi na cih theih leh saguh a kheuh thei hi lel hi teh. A tua ci mi a ding vive na ngaihsutsak leh naupang hi lai lel hi. Biakinn hong pai hun Topan hong hehpih hi, Topan hong it lua hi, hong tua ci hun, i khut lam ding hong tua ci ding hong kici hong kizolzol lai sia bang nawi thawl na kam hong kitahtah hi lel hi. Tunin nang koi tak mun tung niam cih kingaihsun in. Halleluiah. Halleluiah. Kuama sawl kul loin Pasian na phat thei ta hiam? Kuama sawl kul loin Pasian kammal na lunggulh ta hiam? Kuama hong thapiakpiak kul nang le nang khukdin Pasian tawh na kizom ta hiam? Tua loin kuamah khangto lo hi. Na suah tungah kipan nawi teptep dih sin aw. Khang lo ding hi teh. Khangtohna thahatna ci om thei lo ding hi. Tawm khat kum khat kum nih hong pai tak ciangin an ham kipia hi. Tunin Topan an ham hong pia ta hen. Halleluiah. Khangto ding, mi tawh kilamdang ngiat ding, lungnop ngiat ding, cidam ngiat ding, maitai ngiat ding, leitung zo ding. Tua dingin mihingte a kipiang bek hi. Topa hoihna sin ngiat ding. Meh galet in ah lim tuak kei lua. Meh khawng in pen i galet a ci pong hi ve. Va ciam photphot ding, lim le lim lo. Mawk paupau lo ding. Ei pen i mitmuhna pen tawh pau ziauziau hiam, ute naute? Topa zong hoih mah e ci, khut hi teng khat in tetti khat le, halleluiah, Topa hoih lua. Lungdampih pong lo ding, nang ngiat in zong tetti khan sawm ding. Pasian khut mah mu sawm ding. Halleluiah. I tua cih loh manin zolzol ding om gai hiam Zomite? Naupang sen hi vekin om hiam? Hehpihna thu lo za nuam lo hiam? Tunin Topa hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Piancilna sungah bang ci hiam cih leh, a kipat cilin Pasian vantung le leitung piangsak hi. Pasian vantung le leitung koih hiuheu hi. Hawng hi lel hi. Lim le mel zong nei se lo hi. A hiang ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni in hong bawlsuk in, a sunga leitung i a sunga om khempeuh hong bawl ta hi. Tua tak ciang bang piang hiam cih leh, Piancil lian 1 neu 26na tak ciangin mihing piang ding, mihing bawl ding cih khat hong ngaihsun hi. Mihing bawl ding a ngaihsut man bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh mi khat in a bawl ding tak ciang, a bawl ma-in a lim ding a ngaihsut takteh, hih bang a bawl ding leng koi dan ding cih a lim khat idea a neih kul masa hi. Nihna ah idea a ngeih khit tak ciang a bawl ma-in banga zat ding cih pen a ngaihsut kul hi. Tua lopin a bawl pongmawk le a bawl khit tak a khiatna nei lo hi. Tua ahih manin Pasian in na khempeuh piansak khit tak ciang mihing piangsak ding cih ni guk ni-in hong ngaihsunin mihing a pian ding sak takteh bang lim le mel sun a bawl ding ci ta? Pasian lim le mel sunin, eima lim le mel sunin bawl ding cih pen hong ngaihsun hi. Singkung le ganhingte ci lo hi. Amen. Singkung sun lo hiam? Singkung sun lo hiam? A bawlsa nate tawh kibang ding ci lo hi. Eima lim le mel sunin bawl ding khatna. Tua ciang a kizat theih nading pen a nuai simsuk leng bang ding hiam cih a vision pen. Tui laka, tui sunga om ngasate ganhingte, leitunga om ganhing bokvakte, leitunga piang na khempeuh le na hih leitung na khempeuh tawh ukna neisak ni. Tua hi sia. Tua le mi hong kipiansak ma-in i idea, Pasian idea, ama geelna pen bang le bang ahi a le, khatna bang, ama lim le mel sun ding, nihna bang, ukna nei ding hi ziau hi. Na giate kiang ukna nei ding a piang hi teh ci aw. Tuni pen a suakta san Topa hong ciahsak ding hi. Lungkhamna a uk dia piang hi teh. Lungkhamna tungah thunei dia piang hi teh. Haksatna tungah thunei dia piang hi teh. Leitung limlim pen nang uk ding hi mawk ahi. Halleluiah. I pianna a hang thei lo pi a paipai hiam? Tua hang a lungkham den hiam? Hih iPhone pen phone kiho nading a kibawl ahi. Zang ngei kei a khiatna man nei lo ahi ve. Nang le nang man nei lo na kisakna pen a dang hi lo. Bang dia hong kibawl cih na tel loh man hi lo hi. Tunin Topa hong telsiamsak ta hen. Ama lim le mel sun ding, nihna bang, uk ding hi mawk hi. Halleluiah. Uk dia piang ih manin leitung na hak nop hi ve. Kei bang leitung nuamsa lua, Topa leitung a nong bawl lungdam lua ing, nuamsa lua ing a ci ka hi. Hih thu ka tel tak ciang nisim ka nuntak nuam hi. Lungkham om lo hi. Ka paipaina ka gen bang men nei nai den kei na ciang vang. Lungkham in patau den na ciang vang gen ka hi ve. Tangval haksatna tawh men ne na an ne zo lo liang, ihmu thei lo am den kei. Lungkham nan hong zo, nang na zawh ding ahi ve. Pasian ta hing, men ne na den kei. Vanleng le bawlpa ka sungah mi men ne na den kei. Kam khat ci le, pu, biakinn bang tung lo pahpah. A yang a lah kei thih om ning Jesu nei, halleluiah. Zuau bekbek hi. Jesu nei taktak leng, i neih pa tel taktak leng, na khempeuh a lumlet pa hi. Leitung a lumlet pa hi. Pasian in tua din mihing a piansak tak ciangin Adam hong piang ta hi. Hong pian tak ciangin bangci danin ukna pia pah hiam cih leh, ukna pia ta ahih manin koici dan a ukna hong kipan hiam cih leh Adam tungah ganhing khempeuh Pasian a bawl khit takteh Adam mai hong paipihsakin Adam in sakol, bawng, keel, a gen bangbang amaute min hi pahpah hi ci ahi ve. Bang hang? Ama tawh ukna om ta ahih man ama cih bangbang piang ahi ve. Halleluiah. Na kam mawk paupau ken cin. Na gen bangin piang ning hi. I tate khong teupau ci a, hong om teupau pian ahi ve. I pasalte hong demdam ci, hong hi pian demdam ahi ve. Ai na, ka man si, na nui si uh, man luak ahi ve. Ko mahmah, mi pha ngei kei ding, pha ngei lo pah lian na hi ve vua nan kuan vua. Bang hang, na kam in pulak na hi cia. Bang hiam cih i kammal ngiat tungah aman koih in Pasian leitung uk ding a cih ngiat pen ciangah Pasian in tua, tua, tua cia a min vawhsak sese nawn lo Adam tawh a vekpi in ap khin ahih manin Adam cih bangbang hong piang mawk hi. Adam cih bangbang in amau min hi pahpah mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan hong paisukin a banah en lehang bang kimu hiam cih leh Adam pen amah kia a om lai santakin bangmah kisam lo hi. Bang hiam cih leh amah a pian ma a kisap ding khempeuh ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni in na piang khin ahih man ni guk ni amah a pian takteh aman kisap ding bangmah nei nawn lo hi. Pasian tawh aman nuamsa ziau, amah Pasian tawh kikhawl hi. Bangzah dong bangmah kisam lo hiam cih nikten puansilhna leng kisam lo hi. I tel theina. Tunin Pasian maw ka kisap taktak pa amah bek om ei na cih theih leh tuni-a na kisap na cih khempeuh leitung na khempeuh na kisap taktak ahih loh lam phawk thei ding hi teh. Phawk thei lian ding hi teh. Kisap nei keng la ka phuah lai santakin thungetna khan sung tawmvei khukdin sungin ka om leh kisap hau tak hang lut ahi ve zong. Tua kisam, tua kisam, tua kisam, tua kisam, tua kisam, tua kisam, tua, tua, tua kisam, tua kisam, tua kisam, tua. Hei, hei, ya, ya. Tua kisam ci hauh, bang hia, puan kisam, puan nei khin leng, nuah kisam, tua nei khin leng, mawtaw nei khin leng, kisam, hua kisam, hua kisam, hua kisam. Leitung ahih manin kisapna bei lo dingin hong lut sese hi. Tua hi tak ciang Topan bang ci hiam cih Eden huan sung musakin Pasian in Adam tawh kam lai santakin aman bangmah kisap nei kei ci mawk. Bang hiam cih leh ken ka piansak man a kisap ding khempeuh piangsak khin ci hi. Na pian man na kisap ding khempeuh Topan a bawlsa hi. Halleluiah, Topa khut beng na pia pah. Halleluiah. I pian limlim ma-in i zat ding na khempeuh, i nek i dawn ding a vekpi in a koihsa hi. Tavuan hong la khin Pasian hi. Na um zo uh na? Um lo maw? Adam a pian tak ciangin leitung kibawl nai kei leh kua koih sawm? Vanlai za khai ding maw? Adam piangin huih bawl nai kei leh bang ci ding, a bang dik ding hiam? Na pian ma-in na kisap khempeuh aman thei ahih man bawl khin ta hi. Pasian hai lo hi. Ei pawl bel na bawlbawl a man tak ciang a zat nading thei lo hiam? Ahi zongin Pasian tua dan hi lo hi. Bawlbawl in na khempeuh kicingsak hi. Mi bawl masa lo hi, a kisap ding teng a masiah. Hih ciang na phak ngengngang buangin Pasian geelna khat nei kei leh hih ciang nungtasak het lo ding hi. Pasian na sungah ngimna khat, ama minthan nading khat koih kei leh hih ciang nungta lo ding hi teh. A ni a suah ma a kini leh tam hi, a suah khit deuh ciang a kini leh tam hi, a suah ma a pai a dam lo zong tam hi. Tunin hong damsakin cidam nang pen hih ciang tun Pasian in hong bawl hong piansakna pen ngimna nei hi cih pen na theih kul hi. Adam a bawl man ngimna khempeuh a koihsa hi ve Pasian in. Tua leh nang kibawl, hong kipiansakna limlim bang Pasian lim le mel sun ngiat ding. Tunin na ken nisin vua Pasian lim le mel na sun uh hiam? Hiauhuau teh na kici vua. Nu hiauhuau. Hong sun semsem ci ei ci vo leh. Amen. Ama lim le mel sun ding, tua ciang nihna bang uk ding hi mawk hi ve. Uk cih tak ciang bang a nuai-ah ama ukna om ding hi lo, en uk ding. Lungkhamna in hong control ding lo, en control ding. Halleluiah. Tua dan Adam hong omin, dena ka la phuahna ka cih mah bangin ah, ka om laitak Topa in Adam tawh ka om laisan takin aman kisap nei lo, a kisap ding khempeuh ken a ka piansaksa hi. Tua ahih manin a puansilh nikten nangawn kisam lo, sihna la om lo, natna la om lo, nuamsa mahmah hi. Tunin kei bek nong kisap lam na phawk thei leh na dang kisam nei kei teh, a dangte kong piak thuah ding hi, na kisap hi kei ci mawk ahi ve Topa in. Hei! Halleluiah! Amen. Adam pen a taktakin Eva zong kisam lo hi. Numei zong awlmawh man lo hi aman. Phawk lo in vak hialhial hi. Ahi zongin a Pasian a ganhing bawl teng Adam kiang paipih in Adam tawh enkhawm hi Pasian in. A huh thei mel om lo sa hi aman. Tua ciang a nihna bang ci hiam cih leh, Adam tawh a kilawm om mel kei in ci hi. A taktakin ganhingte le Adam pen a kilawm a huh thei ding un a piang zenzen uh leh numei bawl lo ding hi. Sorry mahmah hi. A kammal cih dan hong gen hi. Piancil a lian 2-na 18-na khawng pan en sim leng kimu hi. Tua ciang Pasian a kilawmpih om kei mawk in ah, hih ganhing teng tawh kilawm hei hoih kei in. Adam a kilawmpih ding khat bawl kul ding cih pen ngaihsun hi. A bawl tak ciang bang dingin bawl hiam cih leh amah tawh kilawm ding le a huh dingin piangsak hi. Eva pen. Halleluiah. Amen. Tunin numeite a huh ding le na pasalte tawh a kilawm ding a piang bek hi teh. A makaih ding hi lo hi teh. A huh ding. Ahi hang pasalte in a makaih kei leh, pasalte in a makaih kei leh zite in makaih thei veve hi. A Lai Siangtho bel tawm kei a, na makaih sawm uh hang. Lai Siangtho i gen bangin nungta leng maw innkuan sung a nuam ding ve. Bang hiam cih leh Adam in, Pasian in Adam a bawl takteh Adam tungah kuamah koih lo ahi ve. Kua koih hiam cih leh Pasian bek omsak ahi ve. Bang hiam cih leh Adam i thudot theih ding Pasian lo ngal aman koih lo ahi ve. A taktakin Eden huan sungah khemna tua takin zong Adam in a kim a pam a a zite, a zi khawng na dongdong hi kei henla, a tunga pa mah tawh pongman a na kiho den leh khemna a tuah hang puk lo mai thei hi. Tuni zong innkuan sung nuam lo i cihcih pen a taktakin i zi i ta hang hi lo in ei ngiat Pasian tawh i kizop loh man hi zaw hi. Pa hing na cih leh nang ngiat na khukdin masak kul hi. Ei bel i tate Lai Siangtho sim le ut pong. Lai Siangtho sim ve, na sim khin na, a nu zong pai, biakinn pai vo. Ci pong. Ei bel inn a TV khat en a tu hi liang. Lai pan na en ning, ci mahmah. Tawm vei Facebook a en in a, a dang teng en ning. Pate ngiat in Pasian i zon masak masiah innkuan nuam thei lo hi. Hong gen ziau ding hi. Pasian tawh na kizop masiah innkuan sung makaih zia ding thei lo ding na hih manin a tawpna tak ciang na sep ding thei lo hi teh. Makaih dan ding na theih kei leh na sep dia thei lo hi lel hi teh. Innkuan sung a nop nading bawl thei lo na hih manin a tawpna na zi hong kipei kul hi. Tua tak ciang kipasalsak se dah in. Ka zi hi tal teh numei pipi tusuk in ci ken. Nang na makaih loh man amah makaih sawm hi. Amen. Amen. Tua le pate pilna sin in na ci lo hi. Pasian tawh kizom un na ci ka hi hi. Pasian tawh na kizop a le cimna i cih wisdom pen amah kiang om ahih manin amah bekin pilna nei hi. Hong pia beuh leh na innkuan sung makaih zia ding tel lo ding hi teh. Pasian in innkuan a lamzia pen a innkuan a lam zo lo dingin mihing bawl lo hi. I kizop loh man a kilam zo lo bek hi. Pa khat ka hih manin zi le ta ka neih lian a kipan thungen lo in om thei lo hi. Pasian na ka sep man zong hi masa lo hi. Innkuan sung makaih zia ding ka theih nop man hi. Thungen den in Pasian tawh ka kizop det tak leh Pasian in innkuan sung makaih zia ding ciang lai simsim kul se lo in ama kammal tungtawn hong hopih thei lua hi. Hong pia ziau leh ute naute, i Topa maw i kizop masak kei leh a dangte khawng i zop mana a nawngkai bek hi. Ei bel Pasian kiang thungen ding ci masak, innkuan vai khawng i kim a pa ma teng kuppih, i zite kuppih zel, hua kuppih zel. Thusia la siang lut ziahziah man i vek a kitawng ngeingai hi hang. I piahtana taktak thei liang tunglam i dot loh man hi lel hi. Topan tuni a thakin hong telsiamsak ta hen. Innkuan nuam lo le tuni a nuamsa Topan hong ciahsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin pate ngiatna tavuan bang Pasian tawh kizop doh ding a, a dang om masa lo hi. Halleluiah. Amen. Adam tungah Pasian in bangmah koih lo hi. Ama nuai bekah numei koih in tua ciang tate a om suk hi pan hi. Tunin a makai i cih tak ciang makai hoih i cih pen a sem masate hi ve. Kei hih bangin hi un a ci ngamte hi ve. Ka gen bangin hi un la, ka sap bangin sem kei un a cite hi lo hi. Halleluiah. Nang na hih masak tak ciang hong ken ding, aw hi in zong hih, ka pan zong hih manin ko hih kul hi hong kici ding ahi ve. Khut lap masak kul hi, khitui luan masak kul hi, khukdin masak kul hi pate. Halleluiah. Tua ut lopi khawng innkuan nuam ding hanciam se ken nuam lo ding hi. Bangzah tan mipilte lai-at na sim hang nuam tuan kenteh. Pasian bekin hong pia thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Na innkuan sung nuam ding na ut hiam? Na zi na ta Pasian lamah a kipei ding na ut hiam? Nang kipei phot in. Ei pen a dang teng thu zawh pen hawlhawl pong hi hang. Tua ahih manin amau hong lehawl kik hi ei. Amen. Tunin Topa zuan masa ding hi hang. Makai i cih tang a kisem masa, khut lap ding a kisap a kilam masa hi. Worship makaite khong makai i cih tak ciang amau a lam masa uh hi. A diang masa uh hi. Ei teng a diang tak ciang diang pan ci dan hi lo hi. Amau a hih masa uh hi. A lawp masa uh hi. Makai cih hi khiatna tua hi ve, sem masa ding hi mawk hi. Innkuan sakte makai hing ci, a nunung a pang daldal den kei ci hi thei lo hi. Halleluiah. Tunin Topa a thakin i lungsim ngaihsun hong puahpha ta hen. Thuman thutak ahih manin i sep a i up le i nuntakna innkuan sung nuam pah ding hi. Halleluiah. I Topa khutbetna pia pahtawi ziahziah ni, ute naute, tuni in. Adam demdam in a dot, Pasian a dot masak ding napi in Pasian dong loin a zi gen a up manin tuni-in ah khemna hong tuakin mawhna sung om hi. Mawhna a om lian le Pasian tawh kigamla ahih manin mawhna amah panin kihazatna, kimuhdahna, zumna, daihna om hi. Denin puan a silh loh hangin zumna om lo ahi ve. Tunin i zum theih tultulna i cih mawhna hang bek ahi ve. Tuna na theih loh kal, i theih loh kal ei lakah zuron sim khat hong pai leu cin zong tunin Pasian sungah na om ciang ko kong theih loh hang Pasian hong theih manin kizum pawng ahi ve, mi lakah om leng. Zumna i cih pen mi in hong muh man hi lo, Pasian hong mu gige cih i tel man ahi ve. Tua man mawhna om lo ahih man, mawhna om loh tak ciang zumna cih om lo ahih man a guaktana mang phamawh sa lo hi. Ahi zongin Satan a khem in bang tawh hong khem zen hiam cih leh Pasian tawh na kibat ding uh, Pasian a deih lo hi ci sese hi. Tunin tua kammal hoihtak na ngaihsun vo. Pasian tawh na kibat ding uh Pasian in bang ci? Deih lo ci. A taktakin Adam le Eva pen, Adam ngiat pen Pasian a bawl lai-in ama lim le mel sun a bawlsa hi lo hiam? I hihna taktak ei pen a hi khin hi napi hangin, a hiang Satan in na hih nop le hong ci teitei pong hi. Zuaupih hi tua. Tunin Jesu Khazih hangin na neih, na kitangsap khempeuh, na deih khempeuh ngah khin napi cin, tua na deih le hong cici Satan ahi ve tunin. Tua biakinn pen kalsim a mil ven na paipai sang, tuni sum le pai na deih le, hauhna na deih le tua hih ve hong cici ding hi. A taktakin na sungah om khin hi tua hauhna. Jesu Khazih hangin na kisap khempeuh na sungah om khin hi. Ute naute, tua Jesu zong masa zaw in, na zon nak le bei thei lo, tawntung kimang ding na sungah om khin ta hi. Halleluiah. I hihnasa Jesu sungah, Jesu hangin Pasian tawh a kibangsa, a kisunsate nangawn zong tuni-in vantung hauhna, vantung daihna khempeuh nei khin napi hangin, na tua ci, tua ci vel na lung a nopnop le, tua sem lecin maw nuamsa ding, tua ci lecin maw na zon ding Satan hong vai hong hausak pong ahi ve. Adam le Eva a kikhemna mah tunin eite zong khemna a tuaktuak laite hi hang. Na upkhak le amau mah bangin a pai ding hi. Ahi zong ute naute, tunin Jesu Khazih hangin hauhna pualamah zon kul na sungah om hi. Cidamna pualamah om lo hi, na sung mah om hi, Jesu sung mah. Na neih Jesu sungah vekpi in kim hi. Tua nong tel ni ni pen nang adingin vantung nopna khempeuh na zat ni hi. Vantung damna khempeuh na zat ni hong hi pah ding hi. Halleluiah. Na khempeuh uk, ukna khempeuh hi zongin Pasian lim le mel sunsak a piangte pen mawhna sung om takte Pasian lim le mel hong pua nawn lo hi. Bang hang? Pasian pen itna Pasian hi, amau ki-it nawn lo in kithatna hong pai ta hi. Pasian pen a lungduai hi in mawhmaisak hi, ahi zong amau kimawhmaisak zo, kilungduai zo nawn lo, kithahna, unau sanggam kikal kitotna, hazatna, kimuhdahnate hong piangto ngiatngiat, hong piang toto. Bang hang? Mawhna hang ahi hi. Ahi zong good news bang hiam a tomin gen lehang, Jesu Khazih hangin tua i tansa ukna, Pasian lim le mel i sut theih lohna khempeuh, amen, Jesu in phula kikin vantung pan hong paisuk tak ciangin leitungah nuntakna pia siang ding hong pai lo hi. Vantung gam phut kik ding hong pai hi. Pasian ukna gam thu nang le kei sungah i vekpi in a guang kik ding hong pai hi tunin. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in leitungah hong pai lai santakin thu a gen cilcilin bang kammal na gen hiam cih leh, Mate lian 4na sungah, "Repent of your sin." Na mawhna pan kisik kik un, bang hang hiam cih leh Pasian ukna eite sungah hong om ta hi. Hih lai munah hong tung zo hi. Amah gen nop bang hiam? Tunin amah hong paipih Pasian ukna i cih pen leitung na zawh nading vangliatna pen a pia kik ding hong pai hi. Amah lim le mel a sun thei lote tunin a sun kik thei dingin Jesu leitung hong pai hi. Tuni-in ah midang tawh kibang loin, nidang na pianthak ma tawh kibang loin nong lungduai zaw deuh ciang, Jesu na neihna hangin mite mawhna nong maisak zawh tak ciang, na theih loh kal mi in hong et takteh, hih pa nidang sang kilamdang kei vaw, neih khat nei ven taw, Pasian nei ding hi. Halleluiah. Jesu hong muh tak ciang na lim na mel pen, na omdan, na khawldan ngiat pen Jesu lim tawh kibang semsem hi ta hi. Bang hang? Piancil ah tua dingin hong kibawl ahi hi. Ahi hang ei pawlkhatte i nasepna khawng heh bakbak, mi in Pasian nei ci a, a Pasian uh a heh bakbak Pasian hi ding ve maw hong kici hi. Tunin Jesu lim le mel pua kik ding hi hang. I Pasian ama lim le mel sun ding hong bawl ahih manin, itna Pasian ahih manin itna na neih kul hi. Halleluiah. Pasian pen kha ahih manin kimu thei lo hi. Ahi zongin a kimu thei nang le kei na sungah om ahih manin nang tungah hong kimuh kul hi. Nang tungah Pasian koi dan hiam ci a kimuh kul hi. Nang tungah Jesu koi ci dan hiam, a siangtho pa hiam hong kimuh kul hi. Mite guan bang na guan ni ni a lel leh, mite pau bang na pau lel leh, Jesu na neih lam kuaman mu lo ding hi. Pasian in ah leitungah mihing khat a piansak nak leh a uk ding a cih tak ciangin khamtheih guihtheihte a lakhia ding hi. Amen. Ei tung pan siangtho ngiat ding, bang hang? Pasian lim le mel a pua dingte hi ve hang. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Pasian lim le mel na pua hiam? Pasian a nei lo khat tawh omkhawm lecin na kibang diam, ahih kei leh nang na tuam zaw deuh diam? I vekpi in kibang gai lo ding hi hang, ute naute. Jesu nei nge ci a i pianthak ma sang a sia zaw khawng i om khak leh a nei taktak lo hi lel ding hi teh. Jesu nei leng nei taktak ten maw, a nuntakna uh kilamdang toto nuam uh hi. Siangtho lo khat zong siangtho semsem hi. A citak lo khat zong citak semsem hi. A lungduai lo khat zong lungduai semsem hi. Itna nei lo khat zong itna nei semsem hi. A piakhia nuam lo khat zong piakhia nuam semsem hi. A huh nuam lo khat zong huh nuam semsem hi. Ute naute, koi ciang tung ta na hiam nang? Leh paipai maw? Heh bakbak san maw? Tunin i neih Jesu hangin a hoih semsem dingte hi hang. Paul in bang ci, kunglam zuanin ka tai ci hi. Hanciam takin tai ing ci lai hi. Tunin i vekpi in kha sungah i kimuh loh hang, kha mit tawh gen leng i vekpi in a taite hi hang, i piancil a pat, i pianthak a pat a taite hi ve. Jesu lim le mel sun semsem ding a taite hi hang. Ama it bang, ama pau bang, ama nek bang, ama dawn bang, ama sep bang a sem thei ding a taite hi hang. Koi ciang na tung tai hiam? Na a taitai khat na hih nak leh na tunna ciang khat om ding a, a beisa na nuntakna kum khat sang kilamdan zot kul hi. Hei! Pasian gam i tun ma-in i pianthak ma gam pen ahih leh khanin ukna Satan khut sungah ahih manin i ut bangbang i om hang mawhna na lengin kingaihsun thei lo hi. Bang hang? I sungah Kha Siangtho nei lo ahih manin, Kha Siangtho thuman thutak hong hilh ding om lo ahih manin, en a man mahsa le liang zui don. I ut bang i om pen en a man mahsa, bang hang? Mawhna i cih pen eite tungah en pen kisek kei hi hang. I utdan, i pau ziauziau, i dawn ziauziau khong i neu tungah pan i zat ahih manin kisek khin hi hang. Na maw, a hoih lopi i theih gegu maw, kisek lo leng i nusiat ding ki-ut nawn lo hi. Ahi hang Jesu in Ama gam sunga dingin ah hong samin, hong gupkhiat tak ciangin ama hehpihna hang tawh, mataw, ei sep man hi vet lo. Hong hehpihna liuliau tawh um i hih manin, tuma kum 2000 lai-in hong zawhsak khin hi cih i upna hangin. Halleluiah. I upna thaman in tawntung nuntakna hong pia bek lo in, ama gam sungah thakhat thu-in hong khon phei hi. Na muh loh hangin gamdang a tung hi teh. Na pianthak ni na up na theih loh hangin kha sungah gamdang tung hi teh. Kua gam tung na hiam cih leh Pasian gam ukna sung tung hi teh. Tua Pasian ukna sung na tun tak ciang na kumpi kua? Jesu hi pah hi. Jesu gumpa pan na san tak ciang bang dan sang hiam cih leh hong gumpa ci hi teh. Hong gum bang pan hong gum. Nidangin a mawh pipi mah, mawh nawn kei, ka sisan tawh ka tat hi ci-in ah hong gum hi, nang lamah hong pang hi. Halleluiah. Hong honkhia hi tua sihna panin. Hong gumpa, hong honpa, ka Topa in ka sang hi ci hang. Topa i cih a khiatna na thei uh hia? Topa i cih lianna pan hong neipa cih a hihna ahih manin i utdan kinungta thei nawn lo lian ahi ve. Gentehna bangin a tanglai in to a cih uh takte bang ahi a leh, a neite cihna ahi ve. Genteh bangin ah mi nasem ding khat ka neih tak ciang amah bangzah man ahi a, 50, 50 pia. Ok la, ciahpi. Inn ah kem, ka sepsak nop teng semsak. Ka deih danin hong sep a, hong kizen a, hong hih siset leh bang ci ding ken? An hoihtak a kham a pia ding. Zingsang nitak an nek hun pongman nesak ding. Niten puansilh buan ding, han hoih pen pia ding. Ahi hang ka deih danin sem mel a zolh tal pian leh bang ci ding? An khat ni khat a khat vei pia lel thei. Bang hang? Kei a nei ta hi veng. Amen. A ut leh a hoih pen sil, a ut kei leh silhsak lo, kei thu. Ka deih kei leh zong hawlkhia kik thei lai hi. Bang hang? Bang hang? Kei thu. Ahi hang na in sa leh kei tavuan ding mah hi ve. Nikten puansilh kisam leh bang ci, kei tavuan ding mah hi ve. Nek le dawn kisam leh bang ci, kei tavuan ding mah hi ve. Bang hang? Bang hang hiam leh? Ka leisa hi ve. Kei neih hi ve amah. Jesu in ama sisan manpha tawh hong lei tak ciangin, Topa aw, i cih lian takte ama neihsa suak ahih manin na khempeuh man tavuan hong la pah hi. Hei, tunin i omna mun i thei hiam? Tua Pasian gam sungah i om tak ciangin Jesu pen hong neipa suak ahih manin i ut danin i om leh hong sui thei hi. Hong sah thei hi, ama thu hi. Hong kiu thei hi. An ni khatin khat vei bek zong pia thei hi, ama thu hi. Ahi hang a mai na zon a, ama maipha na muh leh inn hoih pen hong pia lel ding hi. Bang hang? Ama na khempeuh nei ven. Ama maitang na tuah ding bek thupi ve. A na kim na pam a tei lo. Amah hong neipa maitang na tuah ding thupi bek ahi ve. Ama lungtang na tuak a na sep ding bek thupi ahi ve. Nisim na nuntakna sungah ama deih danin na nungta hiam cih bek thupi ahi ve. Tua na hih nak leh nang i nek le dawn tawh nang buai kul lo, bang hang? Kei neihsa ve cin ken hong pia ding e. Na Topa neihsa ve cin ama tavuan e. Pasian gam sungah om leng maw, nek le dawn, silh le tente tawh kilunghimawh ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian gam sung thu lo ngal Jesu in thupi sak lo hi. Jesu i thugen khempeuh na en kik un. Pasian ukna i cih maw tua dan hi. Pasian gam sung thu i cih tua dan hi. Gentehna vive in gen hi. Ute naute, Pasian gam sung thu tel lecin maw, Satan in hong lau mahmah hi. Bang hang? Nang na uk ding lam thei kik hi vecin. Leitung zo kik hi vecin. Piancil hong kipiansakna i a ngimna vision tung kik na hih manin Satan in hih kei uk hi vaw, nang tawh kisai kei hong ci-in hong haza mahmah hi. Leitung maw, hih Pasian gam sung thu ka tel a pat maw, nuam naksak mahmah hi. Vantungah na deihna kicin bangin hih leitung zong kicing ta hen a ci pa in, vantung na tun zawh ciang nuamsa na ci panpan hi lo a, vantung nopna khempeuh leitung ah zang ding cih pen ama geelna hi. Hei, halleluiah. Zomite i mindset i laih kul hi. Kei pen Khristian ka hih leh genthei ding, zawng ding, mi nuai a om ding, khutdawh ngen ding cih na hih manin na up bangin piangin nungta takpi hi teh. Jesu leitung pai-in ah tua ciang bek hi lo hi. A dim le nuntakna. Halleluiah. Vantung na tun man vantungah na nopsak nading khempeuh leitungah a zek ding hong deihsak hi. Vantung cidamna hih tang kisam hi hang. Vantung i tun ciang bang ni panpan a tua a om khin hi ven uh ah. Hauhna i cih zong vantung hauhna i cih zong vantung a om khin. Hauhna va hauh toh kul se lo. Hauhna zong na zat nading thei kei ni teh. I kisap hih lai munah kisam hi lo hiam? Lungnopna i cih zong vantung i tun mah kisam hi ve. Halleluiah. Jesu in tua tel lua ahih man amah ngiat leitung pai tak ciangin a gam thu hong puakin nang le kei sungah tua Kha Siangtho tawh Pasian ukna hong guang hi. Pasian ukna pen tua leitungah tulai ciang takin hih lai munah Malaysia om ing na cih sangin Pasian gam sungah om ing ci lecin tichia zaw lai hi. A kimuh theih loh na sungah Pasian gam ukna om hi. Na lungtang tungah Jesu tu-in aman kumpi sem hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kumpipa USA ciangciang hi lo hi. USA kumpite in maw, ama gam sung na lut lian takteh food stamp bangia bangiate kisiau in nek le dawn tawh patausak lo hi. Silh le ten hong kilunghimawh lo hi. Ahi hang tunin USA ciangciang kumpi tawh kiteh thei lo hi, i kumpipa Jesu pen. Ama gam sungte lungkham ngiat ding a phal lo Pasian hi. Ama neih ngiat, ama tate a lunghimawh ding a phal lo ahih manin Mate lian 6:24na khawng pan sim lehang, zingciang ding lunghimawh kei un. Bang ne bang don ding, bang silh ding lunghimawh kei un a ci ve. Tunin i thuman loh man a kilungkham hi. I Topan hi lunghimawh kei un. En dih vua ka gen bangin ka leisa ka mi khat, ka ta khat, ken sila ci nawn lo, ta bangin bawl ta, halleluiah. Lawm bangin bawl ta, lunghimawh kei un zingciang ding ka cih leh kei khut sungah ama kisap khempeuh om cih lam hi lo maw? Halleluiah. Gentehna bang tua ken ka neih khat pen kei mai hong zon ding sang a nek a dawn ding tawh lunghimawh kei mawk leh ken bang cih mawk ding hi pa? Na khempeuh a bawlpa in hong en, nang pen amah na zon ding a ci ziau napi-in a dang teng nang a zong a buai kei. Bangci danin thupha hong pia thei ding, bangci danin hong lamsang to ding, nang i sep ding pen dang hi lo, amah zong ding, amah deih bang nuntak sawm ding na hih nak leh amah pen a lungkim peuh leh na kitangsap khempeuh ama khut sungah om hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. I Topa i cih pen, To aw i cih pen a taktakin hih teng thum, Gumpa, Honpa, Topa hong kigawm tak teng bang hong suak hiam cih i kumpipa hong suak hi. Ute naute, gam thu hong gen ding hi. Tun Pasian gam sung om ta hi teh, na Topa ukna sawm hi teh. Hong en en hi, na nuntakna khempeuh. Leitungah na vawh khempeuh, na tuhkhiat khempeuh hong en en hi aman. Nidangin na pianthak ma-in na omdan in om thei lo hi teh, ama gam sungah. Bang hang hiam cih leh gamdang a tung na hih manin hong uk kumpi zong kibang nawn lo hi. A hiang pawlkhatte pianthak cilin na ci na san deih lua ahih manin zongsangin paikha hi mah ni teh. A hiang Jesu na neih tak ciang na sungah hong khel zo ding Kha Siangtho nei na hih manin damdamin nong hoih toh kul hamtang hi. Halleluiah. Tunah Kawlgamah na tuah ngei loh thu tampi gamdangah na om tak ciang na tuak hiam? Tuak hi hang. A kumpi kibat loh man hi. A gam zong kibang lo hi. Gam a kibat kei leh ngeina zong kibang loin a thukhun zong bangci kibang lo pah hi. A hiang gamdang om in ah, a Kawlgam dan man om lel ning ci-in nuntak hi sin aw, na om thei diam? Om thei lo ding hi teh, na ut leh ciah kik in hong kici ding hi. Na ut bang na om nop veve leh Kawlgam dan pai kik in hong ci ding hi. Cycle tung, cycle tung khawng mi nga nga kiten ngen ngat ve vua. Stop sign khawng om gegu phiat teitei ve. Speed limit tua zah cin tai kei inla nang ut dan tai ve. Ko Kawlgam ah tua dan ko dan hi kei e. Nuamsa keng tua dan no dan dan e. Kei ko dan om ding. Kingah lo, bang hang? Kumpi a tuam hi na omna. A gam sung zong a tuam hi. Nidang na pianthak danin na om om sawm leh kingah lo hi. Pasian gam sungah thukhun a tuam hi. A kammal sim in, kei nong it leh ka thukhunte, ka thupiakte zui in ci hi. Johan a lian 14na sungah. Pasian a deih pen bang hiam cih leh i pian khit tak ciang i nuntakna pen ama deih dana nungta ding ci hi lel hi. Tua nangawn zong Johan masa lian 5na sung en lehang bang ci hiam cih leh Pasian in hong piak tua thute pen zuih lah ding om lo hi, hi zen ahi ve. Thukham zui ding kisawl hi lo hi. Ahi zong ama i deih dan, ama thukhun a koihte stop sign koih leh khawl pah ding hi. Mi pon om leh mi pon dan na pai ding. Zui ding. Tua pen na theih nadingin bang ci ding? A kammal pen sim cih dan na sim kul ahi. Ama gam sung thu khempeuh hih sungah om hi. Pasian in bang deih, bang deih lo, bang dante mudah, bang dante mudah lo, a vekpi in om hi hih sungah. Hih na sim kei leh gamdang na tun pongmawk hang na nuntak zia ding tel lo ding hi teh. Tun Malaysia tung ci pak ni. Kuamah na lawm om lo, Zomi khat zong na om lo. Na omdan neng na thei dia? Theih lo ding na hi ve, na kalsuan zia ding. I pianthak cil mah a kituat ci hi ve. Ei pen kha gam sung, Pasian gam sung tung vat ahih manin i pianthak takte Pasian gam mite koici dan kinungta le, Lai Siangtho koi dan a sim ua le, Pasian tawh kikoici zop ua le, koici dan ne ua, koici dan te ne lo ua le, thei lo hi hang. Ahi zongin good news khat om hi. Good news khat om hi. Malaysia kong pai cil hi tutung. Ahi zong bangmah ka theih loh hangin Topa kiang thu ngenin ka kithuahpih ding khat lawm khat hong pia in ka cih tak ciang khanno hong pia hi ve. Khanno hong om tak ciangin a kum, a tun zong tua mah na sawt pian tan aman na khempeuh na tel ahi ve. A tel tak ciang tua a tel pan hong kithuahpih man ka tun nopna khempeuh tung veve ka hi ve. Na pianthak liantak ciang Pasian gam sung nuntak zia ding na tel loh hang, good news pen bang, Kha Siangtho hong pia ahih man Kha Siangtho in tua gam sung khempeuh nuntak zia tel lua hi. Halleluiah. Na nek nading bang, na dawn nading bang, na giah nading bang, na pai nading bang, na mailam aman mukhol hi. Nang bangmah mukhol kei kha mah niteh. Zing cianga piang ding, den cianga piang ding thei kei kha mah niteh. Ahi zongin tunin nong hong ompihpa Jesu in, tua Kha Siangtho in na mailam ding mukhol ahi ve. Na mailam ding khong na lunghimawhmawh le maw, nangmah hamsia ding hi teh, a theipa tawh nam lam thei in. Khanno tawh om lel mah ka hih manin address hong kikhak teh amah pia ziau in. Aman hong makaih kawikawi, mawtaw sap ding le bang ding, nek ding dawn ding na khempeuh amah in tau hong la ziau lel hi. Kha Siangtho pen na mailam ding na theih loh in a mu khin pa hi ve. Tua ahih man amah a kul in amah tawh lawmta van kithuah lel in, na khempeuh ah hong paipih ding hi. Nek ding hoih le hoih lote hong gen ding hi. Pai ding hoih lo le hoih lote, a hoihte hong gen ding hi. Kha Siangtho tawh lawmtatna i cih pen tua Pasian gam sung thupi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kong gen nop mahmah a tawpna lamah tawh hong gen ta ding e. Ka nuntakna tom veisun Pasian bangci dan hong khel hiam ka cih tak ciangin, tua Kha Siangtho in thuktakin ka kizop theihna lian pan hong pai hi. Piangthak khin, tuiphum sung pan khangkhia ahih man kamtuam paute ba ngiate tel zo lo hi, zong zang lo hi. Ahi zong siaget ka kizuizui in ah kamtuam pau Pasian hong pia ci ni amau tungtawn panin Kha Siangtho in hong ngahsak. Kha Siangtho ka neih tak ciangin, tua Kha Siangtho in ka sung panin a hoih lo kha sem hi leng hoih kei, nang tawh kilawm nawn kei, nang sep ding nawn kei, hong gen den hi. Zekhariah lian 4 neu 6na sungah keima kiang pan na ngah kha tha bek tawh na mau tun ding ci lian ahih manin, tua leh hih gam sung khempeuh ken nuntak zia ding ka tel zenzen loh hang, mavanna, lawhcinna, matutna, gualzawhna cih pen a tel khat om gige ka gei a om ahih manin, amah ka a kul nak leh phiatlan tawnin hong paipih ziau thei hi. Ute naute, Kha Siangtho tawh tua amah Pasian gam sungah tonkhawm loin kithuah khol lo ahih manin mi tampi takten a sih dongin Pasian geelna mun tung loin si uh hi. A hiang Pasian mi khat a geel a leh lah a lawhcing lo ding kuamah geel lo hi. Mi khat peuh a geel a leh a piansak man zat theih loh ding kuamah bawl lo hi. A hiang zat theih loh dingin mi tam, zat kizang man loin mi tampi tak si hi. Bang hang? Kha Siangtho tawh kitonkhawm lo uh hi. Tua Kha Siangtho tawh manlang takin i tonkhop nak leh kum tampi ngah kul sese loin kum 30, kum 40 phak man hong tunpih nading mun, lawhcing i cihna mun hong kitung khin ta hi. Hei! Kha Siangtho hi a tel penpen. Kha Siangtho hi maban ding a tel penpen. Kha Siangtho hi paidan ding a tel penpen. Tun ei pen bang kici, thu ngen nuam lo, Kha Siangtho kimakaihsak nuam, bang hang? I mitmuhna tawh pai sawm. Na mitmuhna, na mithum ve a man ta hi ve. Na muh lohpi. Thungen lo khawng, Lai Siangtho sim man lo khawng, zingvai na hawm pen a taktakin thei lecin mit sisa lam a pai tawh kibang hi teh. Lauhuai mahmah hi, na sikhialh ding. Kihek ziau thei hi teh. Zingsang khawng Topa hong phot kik kei leh tho lo ding ahih manin, hong phot kikna khawng phawk thei ding hiam? Halleluiah. Mit sisa lam pai tam mahmah hiam? Ei le ei pen a mu mahmah dan a pai hiam? I mailam ni kha a thei khal va pai mahmah. Na tuah ding thei lo hi teh. Bang hang? Kha Siangtho a ku den lel lo, amah huh ding pai hi ve. Halleluiah. Hih Kha Siangtho pen maw, ute naute, na sep zawh loh nate hong sem zosak hi. Kei bang ka uk taktak pen bang hiam cih leh limsuih khawng uk hi. La uk lo, la phuah zong uk lo. Pasian nasep zong ut lo. Ahi hang ka kum a liat khit 15, 16 khawng ka phak khit, 18 kim ka ngaih kan khawng cianga uk tawm pang mawkin hih cianga tung kai ve. Nang ci ding hi teh, kei ka pen ka pianpih siampih zong om kei, zuau bek hi, pau lapi tua pen. Topa tawh kizom in, na theih lohpi khat hong theisak thei Pasian hi. Siam lohpi khat hong siamtawmsak thei Pasian hi. Na ngaihsutna suangpi pan tui phul ngei lo ding hi. Ahi zong Pasian in phul hen ci leh phul khin ta hi. Ute naute, tunin nang muhna ciangciang tawh na pai lai siah koimah tan tung lo ding cina. Topa in hih thei hi na cih nak leh hih theihna nang tawh na mu ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang ka pianpih siamna tawh a pai hi leng hih lai munah hong om het lo ding hi. Ahi zongin i pianpih siamna i ta sese kei leh a siam lopi kha siamtawmsak thei Pasian nei ka hih manin, ka tu ka ta khang, ka pu ka pa khang va ko pen zawng den nung hau, ngei kei nung hau, a zi pua liang zong a kipei theihna mi keu, a ngaihsun theihna mi keu na cih leh nang kiang pan piang lo ding a, ahi zong Pasian in a hau ngei lo mah pan hausak thei na cih leh na upna leh piang ding hi mawk hi. Hei, Tunin zawn ut maw, hau ut? A tamzaw zawng ut lai leng kilawm. No cimtak nai kei uh ce, nuamsa uh ce. Ute naute, leitung zo ding hi hang. Zo ding hi hang. A tua ding kipiang hi. Jesu in leitung pai tak ciang Pasian gam hong phut kik ding cih pen, tua Adam le Eva tung pan a kitan ahi, tua Satan khut sunga leitung ukna khempeuh lak kikin nang le kei sungah hong guang hi. Tua hong guang ahih manin eite pen Jesu hangin leitung a zo kikte kihi hi. Jesu i neih tak ciangin bangci Jesu in keima neih bang lungnopna kong pia ding hi ci ahi ve, ahi na le. Tua le Jesu in neih bang lungnopna koi dan? Koi dan? Gunkuang kilok tum ni dek kei, amah a sungah ihmu hi thiau, tua lungnopna ahi ve. Tuipi in bangzah tan om, Peter-te bang lau kei, a hiang amah a tungah pai hiauhiau hi. Tua lungnop, tua kanah lungnop kua om dia? Tua in Jesu in, tua Jesu in, ken ka neih dan lungnopna note hong pia ing ci veng, nang tui tungah na pai kul ahi ve. Tui ka cih tak ciangin haksatnate tawh pai kul hi. Na lau na kihtakte tawh lam na pai kul hi. Halleluiah. Lau in men nena lo ding hiam? A tungah pai dih lel hi. Hei. Halleluiah. Amen. Ute naute, tuni-in a pai dingte hi hang, haksatnate tungah. Hih gunkuang khat ci pak ni. Bangzah tan tuipi lianin tuipi thuk tungah a om hang, a sungah tui a lut masiah tum ngei lo hi. Haksatna bangzah tan lianin a thuk hang, na sungah lut masiah tum lo ding hi teh. Lam viuveu lel ding hi teh. Na sungah om ding kua? Jesu mun na luahsak ding a thupi pen hi lel hi. Halleluiah. I kim le pam ah haksatna bangbang tuak ni, nawkkha mah ni, ahi zong eite dinna Jesu hi. Jesu kiling ngei lo hi. Tunin kiling daidai, hoih duaiduai nam leh na dinna man nai lo cihna hi lel hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Na giate kiang na dinna bang tung hiam ci-in. Halleluiah. Topa khutbetna pian Jesu muak ziahziah ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Ute naute, Lai Siangtho bup sung i et tak ciangin zong masa un a cih pen Mate a lian 6, 33na lo ngal om lo hi. A tunglam khempeuh na sim tak ciang bang mu ding ni hiam cih leh, nisim a na kisap khempeuh mu ding hi teh. Nekna dawnna, sit le ten. Mihing khat in i pian leh, mipilten zong bang ci hiam cih leh, tua teng mah kisam ci, amau i ngaihsutna a mai ve. Mipilten. Mihing khat leitung pian leh amah tua teng, tua teng, tua teng kisam ding. Tua leh tua teng a kisap nadinga pen mihingte ngaihsutna sang phot, kah phot ding. Kum huatan bang pai ding. Gawlei man ding. Gawlei khong hong man tak ciang bang ci, nasep hoih hong siau ding. Nasep hoih ngah tak ciang bang ci, sum le pai ngah ding. Tua pana tua a kitangsap khempeuh hih zo ding. A hiang Pasian tua dan ci lo hi. Ei hong neipa Jesu in tua dan ci ngei lo hi. Na tua ci pai leh na teek dongin bangmah nei lo ding hi teh. Sang kah phot ding, pilna sim ding, tua dan mah na nek le dawn ngah ding na cih leh na teek dong bangmah ngah kei ni teh. Ahi zongin Pasian in, Jesu in bang ci hiam cih leh, na kisap uh ken thei ing ci, khatna pen hong thukim hi. Mipilte zong kisam hi a cih pen aman zong, he, hi man lua, no gen zong man, man mah, ka mite, ka tate, nek le dawn kisam, nisima men ne na sa, a lam khawngin phongah a sukmit ka, a tai kei uh pen, a nasepna pen uh pen bang, nek ding dawn ding, gilpi a ding mah ahi lam thei luang ci hi Topan. Tuni i neih Jesu in hong theihpih hi. Amen. Zingsang tungtung khawng bang lo khat mai kha bang na men nia nuam mata. Ut lo pipi a tho kei. Heh ngap kei hiang. I thawh kik khawng. Bang, gim pipi a tawl pipi a na i nasep pen bang, i nuntakna ding gilpi a ding. Nekna dawnna i silh i ten i buaipih. Silh i ten bang i cih ciang nupite bang, numeite khawng bang na mu pian uh cinah. Tua teng khawng tawh i nisima i buaipih ding khempeuh pen Topa in ah hi lua, hi lua, kisam uh teh, na kisap lo thei. Ahi zongin tua sang kah ta dih ding, tua bang hiam ding, tua dingte, tuate pen ken, tua pen a source pen mung keng ci mawk ahi ve. Topa in a source pi pen thudang khempeuh sang ka gam le dikna na zon ding uh hi ci hi. Khutbetna tawh Topa muak ding hiam? Amah pahtawi ni. Halleluiah. Tunin a source pi theih loh manin a dang tengah zongzong hanga teek dih kei ta in mu nai lo lai hiam? Tua dan man na pai sawm leh na sih dong mu lo ding hi teh. Ahi zong zong masa in a cih pen zong masa lel in, a dangte zon kul lo in hong pia ding cihna hi. Bonus piak thuah i cih limlim pen zon kul ahi lo hi. Ute naute, tun zon ding a cih pen zong lo hanga, zon loh ding teng sum le pai, hauhna, minthanna, gualzawhna, nopsaknate zongzong i hih manin i teek dong muh khat zong nei nai lo hiam? Zomite ngiat i kiamsukna tua hi lel hi. Tunin zong masa in a cih pen Jesu in bang hang vaikhak hiam? Thupi kei leh hong vaikhak lo ding hi. I tate tungah na dang khempeuh sang maw bawi, hih tak na nasem masa un ci leng bang a ci? A dang khempeuh sang hih pen thupi sak zaw i pa in cihna hi ve. Idea. Idea le a nung lamah pawl. Na lu susu na vua bai a dai kei veute. Zong masa i cih tak ciang zong nunung dia masak ding. Tunin na sep uh, na sem masa un la tua pan thu ngen pan uh a ci a, ai kei le zong masa ding ci zaw. Zong masa ding ci ei ve. En pen a zon masak sang sem masak uh zaw i manin semsem in tu dong na nisim i sep hang bangmah kilamdang lo hi. Samkang kei ta, teek kei ta, men nena den hang. I mel hoih mahmah aite maw, menmen lo ding hiang. Halleluiah. Amen. I nuntak zia ding pen Pasian minthangsak ding bek a nungta hiang. Leitung na uk a mite amen lai zak nuam veve, Pasian na phat veve takte hih pa neih dan deih ing hong kici bek ding hi. Hih pa lungnop bang lungnuam nawm ing hong kici bek ding hi. Hih pa bang pekhe nuam ing hong kici ding hi. Tuni ei pen a ngah ding bekbekin ngaihsun hiang. Tawm khat haksatna tawh leng men nena kah sawm pahpah, lupna tungah lum, an nangawn ne zo lo, tho zo lo, kikhawm pai zo lo, om pahpah ih manin midangte in na Pasian hong awlmawhsak lo hi. Na neih Jesu hong awlmawhsak lo, bang hang? Nang nuntakna kilamdanna khat zong om lo. I tuah thu a kibat hang tua ci dan sam om lo ding hiang. Jesu a neite maw, ute naute, i tuah thu a kibang le zong a phamawh kei, Topan a hoih zong pian kei. Hi lel hi, lungdam veve thei hi. Bang hang? A haksatna in a sunga a neih Jesu lungdamna pen sukha lo hi. Lungkhamna, lunghimawhna a tuak lo hi lo hi. Ahi zong tua hong pai khempeuhte in ka sunga ka neih Jesu hong piak lungnopna sukha lo ahih manin lungkham man lo hi. Lunghimawh man lo hi. Tuni dong nek ding dawn ding tawh lunghimawh ngei lo hi. Zing cianga ding tawh lunghimawh ngei lo hi. Bang hang? Ka Topa hong nei pan lunghimawh kei hong ci man aw le a ci ziau hi. Ute naute, tunin aw le a ci thei dingin Topan thupha pia ta hen. Amen. Na lunghimawh manin zing ciang tho hamtang ding a ci kua na om vua? Kuamah om lo hiang. Jesu in thei hi. Lunghimawh man na khan uh a sot thei kua om hiam ci hi. Khang khat ci kei un, nai khat sung zong, second khat zong sot thei lo hiang, i lunghimawh manin. Tua ciang Jesu in hong it dan pen ngaihsun leu cin na lunghimawh ding phal vet lo hi zen ahi ve. Ute naute, ei zong kingaihsun leng i tate a lunghimawh ding phal lo hiang. I ta inn sungah om kei khat pen zing ciang ding khong lunghimawh ngeungau den pongmawk le a hai tawh bangin seh liang ding hiang. Sui nuam phen in bang hiang nang phen phan cin. Lunghimawh mawh pongmawk nat pa kam ve. Na ka sep nak le no a ding ciangciang pela ding ka hi maw ci ding ahi ve. Ai na en. Ei zong Pasian in, i Pa in vantung na kisap, vantung na Pa na kisap khempeuh thei veng aw. Na dangtak lam uh, na gilkial lam uh, nikten puansuk na kisap uh thei veng. En ve vua, Solomon zong a hauhna khempeuh tawh kizemin a kipuah tak ciang zong ni khat a pak hong pak to pak a vul pah ziaute sangin hoih nai lo zaw lai hi ci ei ve. A gen nop bang hiam? Ni khat bekbek a pak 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 nangawn pen Solomon a hauhna khempeuh tawh a kizep sangin hoih zaw in Topan zem thei buang ahih leh tawntung a nungta dingin a hong teel mite hong zem zaw kan ding hi lo ahi hiam? Hei! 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 Lunghimawh khawngah i om pen Pasian muhna haivai mahmah hi. I pa i muan zawh lohna hi lel hi. A thu zong i man loh man hi. Lunghimawh ken a ci, okay, papa, mawk ahi ve. Amen. Pa kei lunghimawh lo ding. Bang hang hiam cih aman lunghimawh kei hong cih pen zing ciang na thawh kik ning le na thawh kik lo kei khut sungah om lel in kong thawhsak le la hi, kong thawhsak kei la kei thu hi in lunghimawh masa ken a ci lel hi. I pa khut sung hi lo hiam na khempeuh? Na lunghimawh manin na zuan kihong ahi a. Kei bang hi lunghimawhna pan ka suahtakna hong gen lai ning ei. Na lunghimawh loh ding hong deih lua ka cian leitung nuntak. Leitung pen ei uk ding cih tak ciang tua dan a om ziau ding e. Amen. Lunghimawh nawn lo ziau ding. Topa khut sung koih ziauziau ding na khat peuhpeuh. Hi le nang leitungah nuamsa nuinui mai, paipai mai. Lawhcing semsem. A takin lungnuam leng maw, i mel zong hoih zaw hi e. I ankam zong lim zaw hi e. Zong i mut nuam zaw, i cidam zaw hi e. Halleluiah. Amen. Thangah luan ka maih tong deng phei dedek in. Pawlkhatte bang kikhop tawh ciang talbawk veuvau sa cia. Bang ci ni a nang na talbawk sia cia. Tuni siapan thangah luan deng kha zezen. Ute naute, tuni-in ah leitung pen ei nopsak nading mun a Pasian leitung piansak hi. Vantungah a tungto ding cih leh vantung bawl ding hi. Leitung uk un, zo un, kei vantung ken ka uk hi, no leitung na uk ding uh hi ci-in leitung bawl hi. Vantung na deihna kicin mah bang hih leitung zong kicing ta hen a cih tak ciangin vantung nopna khempeuh leitungah zang un, zek un a ci mawk hi. Ute naute, nang i nong piakhia thei a, nong neih semsem tak ciang Pasian minthang ahi ve. Zawng deidai in Pasian minthang hi, halleluiah cih bang om lo hi. Mi mai-ah leitawi ngenngen in ah Pasian minthangsak kuamah om lo hi hang. I tate zong i vekpi in it hi hang. Gentehna bangin ah hih pen a khantawn ah a zawng ding. Hih pen tawm khat nei deuh ding. Hih pen mi nasem ding khantawn. Kuaman i tate tua dan kingaihsun lo hi. Pasian zong a tate hong et tak ciang a vekpi in hong itna kibang a, mi nuamsa vive ding hong en ahi ve. Halleluiah. A kizang thei vive ding hong mu ahi ve. Amen. A kizang thei lo ding Pasian in bawl lo ahi aw leitungah. En un. iPhone company ten phone a bawl ding laisan takin a kizang thei lo ding hon khat bawl pongmawk le a kuan lei ding a. Amau kuaman lei bek tham loin bang hangin zuak lo ding uh hiam cih leh amau minsiat ding deih lo ding uh hi. Lei kha lecin hihte penpan hong khemkhem geuh. iPhone hoih kei ciang kicawng ngia pah ziahziah dingin a tawpna ciang iPhone company pen dawng ding ahi ve. A hiang lawmte pen tuate laih manin a bawlna khempeuh hoihsak hi. Bang hang? A bawlte min phat ding a deih man hi. Tunin i Pa Pasian a kiphat ding ut ahih manin a bawl khempeuh zat theih dingin bawl hi. A bawl khempeuh a hoih lo bawl lo hi. A bawl khempeuh a hoih lo bawl lo hi. Hey! Topa phat dingin a awngto siahsiah ding, khut beng siahsiah. Hey, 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 hey. Ute naute, tunin na sungah kizat theih lo dingpi om lo hi. Hih phone sungah na tampi om hi. Mi khawl nading ciang bekin ka zat leh min mihai hong ci ding hi. Facebook khawng pen computer zang ngiat a en ding, ka phone sungah om kei vua kian ka cih pongmawk leh min mihai hong sa ding. A phone nang na vang dia na zat ding ahi phone. Ute naute, taktakin thei liang, i sungah i zat, Pasian zat theih nading nak tam mahmah hi. A zang nai lo, a phawk kha nai lo bek hi hang. A phawk nai lo bek hi hang. A vekpi in a kimin Topa in ah i sungah koih hi. Hih na khat pen, phone pen kitest masa lopi, a kizang thei maw, kizang thei lo ci lopi in amau shipping hih ngei lo hi. Pasian zong a suahsak ma na khempeuh test phot hi. Hong entel hi. Na sung na pua telin, amen, ka nu gil sung ka man hong thei hi ci hi. Hong tel sitset in zat theih tan ci ci ciang a suakkhia pan vive. Tuni ciang hih ciang pha ngeingai ka zat theih nai keng na cin na zuaupi hi. A kitel lopi hi te heng hong te. Vak hawmhawm a kizat thei lopi hing ci bong. A taktakin a om lihliah vive na zat loh bek uh hi. Amen. Halleluiah. Pawlkhatte an huan meh huan siam mahmah hiang. Pawlkhatte lasak siam hiang, pawlkhatte music tum siam hiang, pawlkhatte midawn siam hiang, pawlkhatte kizen hiang. I kizat theihna tek a om vive hi. Na nuntak nading khat teitei om lopi in Pasian hong bawl lo hi leitungah. Halleluiah. I Topa hoih lua, thumvei Topa nang hoih lua ci ei ci ding ei kha ni thum. Halleluiah, halleluiah. Tunin ute naute a tawpna, i tawpna ci ta ni ei. Sawt lo kha ngen maw, maisak aw. A tawpna penpen ah Jesu pen hong paina pen Johan a lian 10 le 10na sungah, gutapa gu ding that ding susia ding hi, ahi zongin ah kei ka hih leh tuute a nungta ciang ni kei. Nungta maimai ciang ni lo, nuntakna dimlet a neih theih nading uh, a dimlet nuntakna a neih theih nading uh a cih pen tunin ngaihsun ni hiam? Na dimlet masiah mi a ding thupha kithei lo hi. Abraham thupha ci hiang upna i pupipa i ap thupha pen ei kian nuamsa cih ciang hi lo hi. Ei hangin i khuapih, i tuipih, i sanggam le nau, mipih, i khuapihte nopsakna ngah dinga mi tampi in khamangthangten Pasian mu ding cih pen ei tavuan hi. Tunin a dimlet nuntakna na kisam hi. Kei zong kisam hi. Zawn khilkhial tawh kuamah kihoh zo lo hi. I neih kul hi, i pilzek kul hi, i theih kul hi Pasian thu. Amen. I neih Pasian pen nungta in, gamtang in, amah pen nungta taktak, van le lei bawlpa hi cih pen ei tung pan i lah kul hi. Halleluiah. A masa na neihna lam tawh na lak thei kei zong lungnopna beek tawh lakin, cihtakna tawh lakin, itna tawh lakin, piakkhiat nopna tawh lakin, ama lim le mel min mu ding hi nang tung pan. Halleluiah. A piangthak cil khat pen a heh vatvat pongmawk hangin a naseppite in hong pianthak, a sawt pianthak in kum khat bang pai kei ta. Aw, nidang sang hong lungluai zaw kei sia, bang dan nei a, bang tuak nei a. Nidangin hong hehpih thei lo khat hong hehpih thei, a piakhia ngei lo khat hong piakhia thei kei ve taw, a cih tak ciangin, ken maw a dang hi lo, Jesu nei hi ziau lel hi. Mi in hong et tak ciang, aw, Jesu nei leng tua dan ding maw, hong kithei ding ta hi. Pasian minthangsak dingte i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 15-na sung bang ci hiam cih leh, kei pen lenggui ka hi hi ci Jesu in. Kei tawh na kizop kei lo bang ci, gah gah thei lo ding. Tunin i gah ding ahi ve a kisam pen. Gah gah lo mang i manin a vekpi in a hut tok min hong kisa hi, a hut gai hong sa hi. A gah ngah ngei lo ding hong sa hi. Hoih hen an pongmawk in bangmah nei lo hiam? Pongcetsa pongmawk in a bang bangmah sem thei lo hiam? Ute naute, i gah kul hi. I kiate na yang na gah kul hi ci vo. Amen. Taktakin ken leng hauh mel mang hiam? A taktakin ken lehang a piakhia ding vive kilawm hiam? I neih takpi kul hi. Huih bek kul lo hi. Amen. Halleluiah. Tunin na gah theih nading Jesu in kei tawh nong kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi ci hi. Amah tawh kizom tawntungte le gah takpi in a nuai lamah simsuk leng bang ci hiam cih leh, gah tampi gah le uh cin ka Pa minthangsak na hi ding uh a, keima nungzui taktak na hih lam uh a kilangsak na suak ding uh hi ci bek hi. Tunin Jesu nungzui taktak na suah nadin na gah kul hi. Pa i min a than nadin na gah kul hi. Tunin na hong kimuh tak ciang Pasian lim le mel na pua hiam? Itna Pasian ahih man nang na it hiam? Nang hong it hi ven aman. Halleluiah. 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 Tunin Topan i vante hong zangsak ta hen. Leitung zawhna eite sung koih hi. Vantung nopna, vantung daihna, vantung gualzawhna khempeuh i sungah hong koih khin zo hi. A zang nai lo bek hi hang ute naute. I Topa kiangah i vekpi in ki-ap ding a, kisap nei keng mah ta. Tawng tung mun la, di kei khawng tawh maw. Hih la i sak kawmin ah Jesu lo ngak i kisap dang om lo hi. Thu dang khempeuh san Pasian gam le dikna zong masa in ci ahih manin, tunin na zon masak leh na nuntakna hong kilamdang takpi ding hi pah hi. Na dang khempeuh sang Topa nang kong kisap zawh lam tunin ka tel hi. Nang lo ngak kisap dang ka nei kei hi. Nambat khat nang hi zaw teh. Amen. Tuni-in ah sum le pai na zon leh na hanciamna tawh koi za hiam khat ngah thei mah ni teh. Pilna na zon leh na hanciamna tawh koi ciang hiam khat tung mah ni teh. Ahi zongin sum le pai sungah cidamna om lo hi. Lungnopna om tuan lo hi. Ahi zong hauhna, nopna, lungnopna, cidamna na khempeuh a kipna hi khat bek zong ding a nga Jesu bek ahi hi. Halleluiah. Zon veve tampi zon ni a nua sangin khat bek zong ding a na khempeuh a kipna pa zong ding hi hang. Amah bek neih bel, deih bel, kisap pen in nei ding hi hang. Amen. Halleluiah. Bangmah kong gen ma-in ka lungsim nong mu khin. Ka kisap khempeuh. Ka kisap khempeuh thei nong sih den hi. Nang tawh kigamla le. Nang tawh kigamla le. I Topa tawh kigamla ni ni i siat ni ahih manin amah tawh kigamla sawm lo ding hi. Nuntakna khempeuh sangin nong itna kim. Khatvei lai bangmah kong gen ma-in. Bangmah kong gen ma-in. Oh, i lungsim tawh hong mu, hong tel khin Pasian hi. Tuni-in i ngaihsutnate hong mu Topa hi. I lungsim khempeuh tawh amah zuan ding hi a, hong khel ding hi tuni-in. Na ngaihsut zia limlim hong puah phat hong hi Topa. Nang tawh kigamla le. Ka nuntakna khempeuh sangin nong itna kim hoih zaw. Nang lo, nang lo deihtak nei kei. I khut siangthote lamto zihziah sa in sakhawm ni. Nang lo. Vantung leinuai-ah nang banga hoih om kei. Nang banga hoih om kei. Topa nang lo. Kisap nei kei. Kisap nei kei. Oh, nong itna panin. Nong itna panin mun dang koimah tai thei kei. Muan le kuamah ka om zo. I Topa hong veve hi i paipaina. Aman hong it lua, aman hong zui kawikawi hi. Halleluiah. Nong it veve hi. Nong itna angsung panin bangmah hong khen zo kei. Nang lo kei dang nei kei. Nang lo kisap nei kei ve. Jesu nang lo kisap nei kei. Vantung leivai ah, oh, nang banga hoih om kei e Topa. Topa nang lo kisap nei. Bangmah kong gen ma in, bangmah kong gen ma in, ka lungsim nong mu hi. Ka kisap khempeuh, ka kisap khempeuh thei hi. I nuntakna beisate en lehang, i kisap khempeuh hong sik amah bek mah na hi. Nang tawh kigamla. Topa aw, nang tawh kigamlasak ken maw Topa. Ka nuntakna khempeuh sangin nong itna kip hoih zaw. Nang lo kei dang nei kei. Oh, nang lo. Vantung leinuai ah, vantung leinuai ah, oh, Topa banga hoih dang om kei. Jesu banga hoih om kei. Halleluiah. Kisap nei. Nong itna panin, nong itna panin mun dang koimah tai thei kei. Khuan le khuamah ka om zong nang na om hi. Hong nusia ngei lo hi Topa. Halleluiah. Nong it veve hi. Nong itna angsung panin, oh, bangmah hong khen zo kei. Nang lo. Ora mama mama kasigera na na na. Nang lo. Jesu aw, nang lo kisap. Ora mama mama mama. Topa nang lo kisap, nang lo deih dang nei kei. Oh, Jesu nang bek kong deih. Nang lo, nang lo kisap. Nang banga hoih om. I lungsim khempeuh suakkhia in, i Topa tawh khat vei kiko khawm lai diam. Aw, i vekpi sa khawm lai diam. Nang lo deih dang nei kei e Jesu. Oh, hey, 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 nang lo kisap nei kei e. Jesu lo ngal i kisap leitungah khat bek om lo hi. Jesu lo om kei. Amah banga hoih om kei. Halleluiah. Kisap nei kei. I vekpi in Topa tawh ki-ap khawm ziahziah ni a. Jesu aw, nang lo kisap ka nei kei hi ci-in, amah bek lunggulh in nei in, amah bek manphasak in nei in. Jesu, Kha Siangtho kong muak uh hi lai. Lungsim khempeuh a mu Kha Siangtho nangmah kong kisam. Moshala pa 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 ka sikina la pa he ke sikina mama pa pa ke te ke ta pa pa he. Hey, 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 shala ma he mi sia ka ta pa pa. Pa la pa la pa la pa la pa ka sikina la he. Oh, shira la ma la pa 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 pa. Topa tawh kisung kei ziahziah, Topa tawh pulak ziahziah. Na lungsim tawh hong mu in, na gen bangbang aman tunin hong za hi. Tunin na lungsim tawh hong mu in, aman hong za hi. Jesu in hong za hi. Hey, hey, hey. Ora pa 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 pa, hey, shara, hey, ke. Ora mara ma ka sika da pa he ke sika na na he. Hey, shala ma he kina ma ko se ke ra pa pa he ke ra pa. Ora ma ma he ki siki na na he ka ra ma ma pa pa ra pa ka se. Jesu lo a dang om kei. Jesu lo dang om kei. Ora ma ra pa ka se. Oh, hey. a dang om kei Topa, nang lo a dang om kei. Jesu ka kisap pen, na dang khempeuh sang kong deih zaw hi Topa, nang bang a hoih om kei Topa, nang lo kisap nei kei. Tawmvei sungin ah Topa tawh kikhawmna ding a, i lungsim pan a suak bangbang gen ding a. Jesu na kisam takpi a leh, Jesu kei hong kisam lua ing, hong deih ing, nang thupi pen teh ci, na lungsim ah om hi nang gen ding. Na sungah om hi, na lungtang sungah a suak bangbang, na gei ah Jesu in hong za hi, genkhia ding hi, vekpi in gen ziahziah ding hi, gen ziahziah in. Jesu kong deih. Ka kumpipa nang kong deih hi. Nang lo kisap leitungah ka nei kei hi. Nang lo kisap ka nei kei hi. Jesu nang lo kisap nei kei. Jesu nang lo kisap nei kei. Oh, Jesu nang lo kisap nei kei. Jesu nang lo kisap nei kei. Tunin kisam na sak khempeuh na kisap taktak hi lo hi. Jesu hi zaw hi. Jesu hi zaw hi. Jesu, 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 Jesu. Jesu, Jesu, na khempeuh hong pia thei Jesu. Na khempeuh a nei Jesu. Kisap khempeuh a cinna Jesu hi. Lo deih dang nei keng Jesu, Jesu. Hong ngai lua ing Jesu, hong deih lua ing Jesu. Vang ngai Jesu, nang lo in kalsuan nuam keng Topa. Nang lo in nungta zo kei ning Topa. Nek le dawn sang kong deih zaw hi. Oh, nek le dawn sang ka dik huih sang nang kong kisam zaw hi Topa. Jesu aw, nang lo in kei kia nungta zo kei ning. Nang hong ngai ing, nang hong deih den ing. Zingsang ka khanlawh ciang nang kong deih hi. Sun hun ciang nang kong deih hi. Amen. Zan ka ihmut kal nangawnin nang kong deih hi Topa. Nang kong deih, nang kong deih lua hi Topa. Jesu aw, hong ngai penpen. Jesu aw, hong deih penpen. Jesu aw, hong ngai penpen. Ka kumpipa, ka Topa, hong honpa. Ka kisap khempeuh hong pia pa Jesu. Halleluiah. Topa nang lo deih dang nei keng. Topa nang lo kisap nei. Topa nang lo. Topa nang lo deih dang nei keng. Deih dang nei keng. Topa nang lo. Topa nang lo. Na lungsim Topa nang genkhia, na lungsim Topa. Kisap nei keng. Topa nang lo deih dang nei keng. Topa nang lo deih dang nei keng. Deih dang nei keng. Oh, Topa nang lo. Topa nang lo kisap nei keng. Kisap nei keng. Dang khempeuh sang kong deih zaw. Topa nang lo deih dang nei keng. Topa nang lo kisap nei keng. Leitung nate sang kong deih zaw hi. Topa nang lo deih dang nei keng. Oh, na dang khempeuh sang nang kong deih zaw hi. Topa nang lo. Kisam nei keng ei. Kisam nei keng ei, Topa nang lo. Van le lei sang nang kong deih zaw hi. A manpha pen ngun le kham sang kong deih zaw hi. Nek le dawn sang kong deih zaw hi. Na dang khempeuh sang kong deih zaw hi. Minthanna, minliatna, hauhna, gualzawhna sang kong deih zaw hi. Oh, nang kong deih zaw hi, Topa. Topa nang lo. Topa nang lo, deih dang nei kei. Topa nang lo, kisap nei kei. I kisap tua Jesu kha bek khut beng na pia sia. Halleluiah, halleluiah. Shalom, rabba, rabba, rabba. Amen, halleluiah. Topa tuzan na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Kha Siangtho kote laizangah nangman la nong sa, nangman thu nong gen man na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Sun hun hi ta leh tuzan in ah kul le kitangsam na sak thute nong pulak a, ka kha uh hong vakin, hong lungtaisakin ka kha uh nong tawldamsak man na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Tuzan a hong kituk khaicite Topa, nangma gam sungah Topa, nangma gam sung mite ka hihna uh, mimal innkuan bangkua sungah Topa, muh theih lawn theih dingin nangman hong pungsak hong khangsak ta in. Amen. Nuam mahmah ung Topa, ka thungetnate hong dawngin, ka dangtaknate hong telhin, ka lunggulhnate hong thei Kha Siangtho nang na pil mahmah hi. Amen. A mai pen pan nung pen dongin tunin ka san uh. Amen pia in ah Topa na kammalte ko a ding, ko innkuan, ko bangkua, ko masuan a ding ka lakte uh Topa, aw teci hong utsak tektek ta in. Nuam lua ing ei Topa. Siapa nuntakna Topa, a diakdiak in ah ko Zomite a dingin, leitung mun tuamtuam a omte, biakinn tawh a kigamlate, kikhop nading a nei lote nangawn, phatna late tungtawnin Topa nangma gam sungah ka tunna hong hisak ta in. Amen. La tampi tak hong piaksak lai inla, thu tampi tak hong piaksak lai ta in. Amen. Oh, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi tawntung ta hen. Amen. Zingah thai-ah Topa gamlam zuan kik ta ding ahih manin, a zi a ta le a pawlpi mite tawh cidam ludam tak na kimusak ta in. Amen. A tun a paipaina munah Topa nangma gam zah in ah, nangma kumpi gam mite lungtang sungah kiphut ta hen. Amen. Khazih nangma gam zaina dingin a lamdang hong zatsak semsem lai ta in. Amen. Cidam takin ah Topa ka lunggulhna uh gam thumna zong, oh, ka kimuh theih nading uh lampi ding honsak ta in. Kul le kitangsam na sak le zong a hun tak ciang Malaysia leitang hong puak kik zel ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi tawntung ta hen ci. Lungdamna khempeuh gawmkhawmin Jesu min suangin na mai-ah kunin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Na nung na mai-ate, na sian na vei-ate maikal a dingin ah thupha na kipai siasia vo guai. Tua khit tak ciang siapa hong len phei vo.